נאך אזויפיל הכנה, לערנען, חזר'ן, נאכאמאל חזר'ן, געלט שאפן, אט שטייען מיר דא ביי די פתיחה פון די מעמד בוקע רקיעים, לימוד חמש שעות רציפות, וואס וועט שטורעמען די הימלען בעזרת השם יתברך פאר די הונדערטער פאר פעלקער אנשי שלומינו המצפים לישועה. יום השס, לימוד חמש שעות רציפות, דעם הייליגן באשעפער'ס גאנצע תורה שבעל פה, פון ברכות ביז עוקצין, כאיש אחד בלב אחד, ממש א מעמד הר סיני. ידידי דער אויווארער רב, הרב רבי יוסף משה האלפרין זאל זיין געזונט, וואס שטייט בראש פון די השגחה פון עיטיים, צו מאכן זיכער אז אלץ ווערט געטון בתכלית הכשרות, אז ס'זאל טאקע זיין דורות ישרים מבורכים. האט מיר לעצטנס פארציילט א נפלא'דיגע סיפור, ס'האט געהאט אויף מיר א גרויסע השפעה. הגאון רבי שניאור קאטלער זכרונו לברכה, דער ראש ישיבה אין לעיקוואוד, פאר ער האט חתונה געהאט האט ער געלערנט אין ארץ ישראל, און ער איז געקומען חתונה האבן קיין אמעריקע ביי זיין טאטן רבי אהרן, איז ער זיך געגאנגען געזעגענען פון זיין גרויסן זיידן רבי איסר זלמן מעלצער זכרונו לברכה, זיך געזעגנט לכבוד די חתונה, און רבי איסר זלמן האט אים ארויסבאגלייט פון שטוב, און ער איז אראפגעגאנגען איין טרעפל, און ער איז געבליבן שטיין. און רבי שניאור איז געגאנגען, און דער משמש זיינע, הגאון רבי יצחק זלאזניק, האט געפרעגט רבי איסר זלמן, רבי איסר זלמן, אזא זאך, אן אייניקל, א חשוב'ער תלמיד חכם, פארוואס האט ער נישט באגלייט ווייטער, פארוואס האט ער זיך אפגעשטעלט דארט און נישט געגאנגען באגלייטן געהעריג? האט רבי איסר זלמן געזאגט א דבר נפלא, הערטס ענק צו טייערע אידן, אזוי ווי כ'האב באגלייט דעם אייניקל, און באגלייט אים צו די חופה, האב איך מיך דערמאנט וויפיל פון זיינע ידידים האבן נישט זוכה געווען צו באגלייטן א קינד אן אייניקל צו די חופה, ס'איז געווען עטליכע יאר נאכן קריג, אזויפיל פון זיינע ידידים זענען נעבעך אומגעקומען אין קריג, און אפילו די וואס האבן איבערגעלעבט זענען איבערגעלעבט צובראכענע מענטשן אן א משפחות. כ'האב נישט געקענט גיין ווייטער ווייל כ'האב געוואלט מיטפילן מיט מיינע ידידים, מיינע חברים וואס האבן נישט זוכה געווען צו די שמחה. אלע אידן וואס זענען זיך צוזאמגעקומען היינט, זענען זיך צוזאמגעקומען היינט אזוי ווי רבי איסר זלמן, מיטפילן מיט א צווייטע איד זיין נושא בעול עם פניו לאבידם. זאגט ער, דער רצון השם איז אויף זיך, זאגט ער, אז ער זאל האבן מלכות. זאגט ער, רבונו של עולם, איך זאג דיר צו, אז אויב דער איד גייט אין תפיסה אריין, איך וועל עס נישט קענען צוקוקן, איך וועל דאס נישט קענען מיטלעבן, עט דיין רצון אז איך זאל האבן מלכות נישט קענען געשען. אזוי האט דער הייליגער אפטער רב געזאגט, און פארשטייט זיך דער איד האט געהאט א ישועה. זאגט ר' מאטעלע הארנאסטייפלער, אסתר המלכה האט געזאגט די זעלבע זאך, רבונו של עולם, דו האסט מיך אריינגעשטעלט אין א בית המלך, איך זאל האבן געוואלדיגע מלכות, אבער כי איככה אוכל וראיתי ברע אשר ימצא את עמי, כ'קען נישט קענען אויסהאלטן ווען מען טוהן צרות פאר אידישע קינדער, ואיככה אוכל וראיתי באבדן מולדתי, כ'וועל עס נישט קענען אויסהאלטן, און פון דעם איז געקומען די ישועה. רבונו של עולם, אונז זעמער זיך היינט צוזאמגעקומען, די היינטיגע טאג, נעכטן איז געווען כ"ג סיוון ויכתב בשם המלך, אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר לקהל ולעמוד על נפשם, להיות היהודים עתידים ליום הזה לקהל ולעמוד על זרעם, וואס שרייען מיר אונז ארויס? כי איככה אוכל וראיתי. אונז קענען נישט צוקוקען ברע אשר ימצא את עמי ווי אידישע קינדערלעך פלאגן זיך מיט און זיי ווארטן אויף זרע של קיימא, איככה אוכל וראיתי באבדן מולדתי, ווען ס'פעלט פון אידישע קינדער די מולדתי, זיי האבן נאכנישט זוכה געווען צו קיין קינדער. אונז האלטן כ"ג סיוון, ערב ראש חודש סיוון, אז אלע אידישע קינדער, יעדער איינער זאגט די תפילה פון הייליגן של"ה, און מ'איז מתפלל אויף קינדערלעך, ערליכע קינדער, בנים בני בנים עוסקים בתורה ומצוות. ס'האט מיר א שטיק צייט צוריק פארציילט איינער פון די מצפים לישועה, ער איז געפארן קיין מירון מתפלל זיין, קבר פון רבי שמעון בר יוחאי, אויפן וועג צוריק האט זיך אפגעשטעלט אין טבריה און האט מתפלל געווען ביים הייליגן קבר פון הייליגן של"ה, און האט מתפלל געווען ובכן אבוא אליך ה' מלך מלכי המלכים ואפיל תחינתי ועיני לך תלויות עד שתחנני ותשמע תפילתי להזמין לי בנים ובנות וגם הם יפרו וירבו הם ובניהם ובני בניהם. ער האט געהאט א געוואלדיגע חיזוק פון די ווערטער, אן אייניקל פון של"ה, און ער זאגט קוק די של"ה האט שוין מתפלל געווען וגם הם יפרו וירבו הם ובניהם, זאגט די של"ה האט שוין מתפלל געווען פאר אים. נאכדעם זאגט ער די נעקסטע שורה זאגט ער הם ובניהם ובני בניהם עד סוף כל הדורות. ער זאגט די ווערטער האבן אים אזוי עלעקטריזירט, ער געבט א טראכט צו זיך, ווער ווייסט, זאגט ער אויף זיך, אפשר בין איך די סוף כל הדורות, אפשר ביי מיך שטעלט זיך עס אפ, דא ענדיגט זיך מער העט עס נישט זיין. ס'האט זיך געעפנט ביי אים א קוואל פון טרערן, רבונו של עולם, איך וויל נישט זיין דער סוף כל הדורות. טייערע ידידים אונז זעמיר זיך היינט צוזאמגעקומען ווייל ס'איז דא אסאך אידן וואס דרייען זיך ארום מיט די מחשבה, וועל איך זיין די סוף כל הדורות וועט זיך עס ביי מיר אפשטעלן, אדער וועט ביי מיר אויך גיין ווייטער די גם הם יפרו וירבו הם ובניהם ובני בניהם ביז משיח'ס טאג. ווייל מען דערמאנט אז נעכטן איז געווען כ"ג סיוון האט שייכות מיט פורים, ס'דא אין שפת אמת א דבר נפלא מאוד, איך האב געהערט דעם שפת אמת די ערשטע יאר וואס עיתים האט געמאכט אז מען צאמט מען קומט זיך צאם מען לערנט שס, דער ראש ישיבה הרב אולשין האט נאכגעזאגט דעמאלטס דעם שפת אמת און ס'איז מיר אריין אין די ביינער. אין די מגילה שטייט ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. זאגט די שפת אמת קודם א יסוד אז יעדע ווארט אין די מגילה האט שייכות מיט די נס, נישטא קיין איבעריגע ווערטער אין די מגילה סתם פארציילן די מעשה. זאגט די שפת אמת אזוי, דריי אדער פיר יאר האט מרדכי הצדיק יעדן טאג געגאנגען אינדרויסן פון די חצר בית המלך זען וואס מאכט אסתר, וואס מאכט זי? זי ביים קעניג אין פאלאץ, אלעס איז פיין דארט. שטייט אין אבן עזרא, את שלום אסתר, אם היא צריכה לרופא, אויב זי דארף האבן א דאקטער. אחשורוש קען נישט צושטעלן א דאקטער, אין שושן הבירה פעלט דאקטוירים, אבער מרדכי הצדיק ווייסט אז א אידיש קינד איז אין א פלאץ ווי זיי ווילן נישט זיין, גייט ער יעדן טאג בכל יום ויום מרדכי מתהלך, וואס גייט פאר, וואס מאכט אסתר, וואס קען ער העלפן, כ'ווייס אפילו נישט ער קען רעדן מיט איר, ער גייט לפני חצר בית הנשים, ווען ער וויל רעדן מיט איר שיקט ער שליחים, ער קען אפילו נישט אנקומען, אבער ס'אינטערסירט מיך, איך וויל זען וואס ס'גייט פאר, איך care פאר יענעם, פון דעם זאגט די שפת אמת איז געקומען די נס. פאר עטליכע יאר צוריק איין נאכט, אויפגענומען מענטשן אין בית מדרש האט אריינשפאצירט א יונגערמאן, און ער קומט אריין, ער זאגט מיר ער האט א חבר מיט וועמען ער ארבעט, וואס האלט שוין 17 יאר נאך די חתונה, איז נאכנישט דא קיין ישועה, אויב איך קען אים העלפן, זאג איך כ'וועל פרובירן. זאגט ער, עלי ועל צווארי, געלט, קען אלעס וואס מען דארף טון, אונז וועל מיר אלעס צושטעלן, אבער איך וויל מיין חבר זאל געהאלפן ווערן. פיין, די חבר איז געקומען די אנדערע טאג, און מען הייבט אן דורכגיין די files, און מען זעט אז יעדער איינער האט אויפגעגעבן. און דער חבר זאגט, מיינע חברים מאכן מיך משוגע, איך וואלט נישט געקומען דא, זיי פארשטייען נישט, זיי ווייסן נישט, די דאקטוירים האבן שוין לאנג אויפגעגעבן אויף מיר, אבער ער שלעפט מיך, איך האב נישט קיין ברירה, איך מוז קומען, איך קום איך, ווייל איך וויל א טובה טון מיין חבר, איך קען מיך נישט ווייזן אז איך אינטערעסיר מיך נישט. שוין, מען האט איבערגעקוקט די צעטלעך, האב אריבערגעטראגן די צעטלעך צו ידידי ר' מרדכי קעניג, וואס איז א וועלטס מומחה, און מען איז איבערגעגאנגען, מען האט געטראכט אפשר דאך מען וועט שיקן צו א צווייטן, לאמיר זען וואס גייט געשען. fast forward, ער איז געגאנגען צו דעם צווייטן, און מען האט אנגעהויבן טון, איך לייג צו א חלק פון די מעשה וואס האט נישט קיין חלק פון די מעשה, אבער מען זעט די חלק פון די מעשה, בשעת'ן טון פארשידענע טיפולים מיט דעם מיט דעם ווייבל, וואס זי וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען צום דאקטער סתם אזוי, האט מען געטראפן נעבעך ביי איר די ביטערע מחלה, רחמנא לצלן. מען האט א יאר צוויי געווען פארנומען מיט דעם, און מען איז צוריק געקומען נאכדעם צו די רפואות, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף, נישט א לאנגע צייט צוריק, איז דער איד געהאלפן געווארן מיט א קינד. איך האב געטראכט צו מיר, איך האב עפעס געוואלדיגע פיקחות אויפגעטון, ער איז שוין געווען ביי אנדערע, מען האט שוין אריינגעקוקט אין די file, די דאקטער האט שוין אויפגעגעבן. וואס האט זיך געטוישט אין די מעשה פון דעם יונגערמאן אז דער איד איז געהאלפן געווארן? איין זאך, אז זיינע חברים האבן זיך אריינגעלייגט און האבן געזאגט, ס'קען נישט זיין אז א איד זאל ווארטן פאר קינדער און נישט געהאלפן ווערן. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך, ווען ס'דא ובכל יום ויום מרדכי מתהלך, ווערט א איד געהאלפן. היינט זעמער זיך צאמגעקומען אונז אלע און דא אין דעם שטוב, חמש שעות רציפות צו לערנען נאכאנאנד נאך א בלאט גמרא, נאך א בלאט גמרא, נאך א בלאט גמרא. פארוואס? ווייל ס'אינטערסירט אונז. אונז ווילן וויסן את שלום אסתר, הונדערטע אסתר'ס, הונדערטע מרדכי'ס וואס ווארטן פאר א ישועה. די ישועה גייט קומען פון דאס וואס אידן אינטערסירן זיך. און איך וויל מסיים זיין מיינע ווערטער מיט א מעשה וואס שטייט אין די גמרא. די גמרא זאגט סוף מסכת מגילה פארציילט די גמרא א אינטערסאנטע מעשה, אז רב הונא איז געקומען צו רב און ער איז געגאנגען אנגעטון א גארטל וואס איז געווען געמאכט פון גראז, א ביליגע גארטל, און רב פרעגט אים מאי האי וואס גייסטו אזא גארטל? זאגט ער איך האב נישט געהאט קיין געלט, איך האב געדארפט האבן געלט פאר קידוש וויין, האב איך פארקויפט, פאר'משכנ'ט מיין גארטל, און איך האב אוועקגעגעבן די גארטל, און יעצט קען איך, האב איך געקענט מאכן קידוש. רב איז געוואלדיג נתפעל געווארן, און רב האט אים אנגעווינטשן דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל דיך איבערדעקן מיט זיידענע בגדים. איז דורכגעגאנגען א לאנגע צייט, און רב הונא האט חתונה געמאכט רבה בריה דרב הונא. נאך די חופה האט רב הונא געוואלט כאפן א דרימל ביז די סעודה, האט זיך אראפגעלייגט, און די גמרא זאגט אז רב הונא איז געווען א קליינטשיגע מענטש, און די טעכטער און די שנירן זענען געקומען צו די חתונה, זיי האבן נישט באמערקט אז די טאטע און די שווער ליגט דארט, און זיי האבן אויסגעטון אזעלכע זיידענע capes, אזעלכע זיידענע קליידער, און זיי האבן עס ארויפגעווארפן אויף אים. איז אויסגעקומען אז די ברכה פון רב איז מקוים געווארן, מען האט אים אנגעדעקט מיט זיידענע בגדים. רב האט עס געהערט, אזוי פארציילט די גמרא, איז רב געווארן זייער ברוגז, איז געווארן upset, פארוואס רב הונא האט נישט צוגעזאגט וכן למר, ווייל איך זעה דאך די ברכה איז מקוים געווארן. א פלא פון די גמרא, די מפרשים אויפן פלאץ שפילן, עט רב הונא יעצט זאגן אמן וכן למר, און די מפרשים זאגן אז דעמאלטס איז געווען זעט אויס אן עת רצון, איז אפשר יעצט וועט נישט העלפן, און וואס איז די געלעכטער? וואס האט ער געהאט זיידענע בגדים? מען האט אים אנגעווארפן מיט coats, מיט מאנטלעך, דאס הייסט, דאס הייסט מען האט אים געגעבן, האב איך געהערט אמאל א ווארט נפלא מאוד, מען האט געזאגט אין די הפטורה פארגאנגענע וואך האט מען געזאגט אז יהושע הכהן גדול האט געהאט בגדים צואים, ער האט געהאט שמוציגע בגדים, זאגן חזל וואס הייסט ער האט געהאט בגדים צואים? ער האט געהאט נישט גוטע קינדער נעבעך, די קינדער האבן חתונה געהאט מיט וועם מען טאר נישט חתונה האבן, קומט דאך אויס אז בגדי משי, וואס הייסט זיידענע בגדים? ערליכע גוטע קינדער. רב האט געווינטשן רב הונא בגדי משי, ער האט געמיינט זיידענע בגדים. ס'איז געקומען צו א חתונה און מ'האט געזען אז רב הונא האט זוכה געווען צו ערליכע קינדער. האט רב געזאגט, פארוואס האסטו מיר נישט פרי געווינטשן וכן למר דעמאלטס? איי ווינטש יעצט? ווען מען טוט א מצוה מתוך הדחק, דעמאלטס קען מען געהאלפן ווערן. יעצט ווינטשן, דאס ארבעט שוין נישט. ער האט פארזעצט זיין גארטל צו קענען זוכה זיין פאר קידוש, דאס איז עפעס. אונז גיימער לערנען חמש שעות רציפות. ס'איז נישט לייכט צו לערנען חמש שעות רציפות, אבער תורה מתוך הדחק, דאס ברענגט א ישועה, דאס גייט ברענגען די ישועה. כ'האב געזען אז הגאון הגדול רבי חיים קנייבסקי, א איד האט אים געפרעגט צו ער וויל זוכה זיין צו קינדער, ער קען פארן ערגעץ מאכן שילוח הקן, ער קען מאכן שילוח הקן, אבער ס'וועט זיין, האט אים רבי חיים קנייבסקי געזאגט ס'פעלט נישט אויס, אז דו זיצט און לערנסט, ס'לוינט זיך נישט די ביטול תורה, ווייל די תורה איז פונקט אזא גוטע סגולה. הערט ווערטער פון רבי חיים קנייבסקי, חזל זאגן אונז א מדרש תנחומא, ואת הבנים תיקח לך, א שילוח הקן ברענגט קינדער, זאגט רבי חיים קנייבסקי אז לימוד התורה די זעלבע זאך, גיימער זיך יעצט זעצן לערנען די תורה, און אונז גיימער געדענקן חבלים נפלו לי במנעומים, איך גיי לערנען מסכת יבמות, טראכט איך ביי מיר, ס'דא אידן וואס זאגן איך וויל נישט מ'זאל מאכן אויף מיין ווייב חליצה, א איד גייט מאכן לערנען מסכת שבת, ער טראכט ביי זיך, איך וויל האבן א אנגעפילטע שבת טיש, ער גייט לערנען מסכת פסחים, ער וויל האבן א סדר טיש ווי א קינד פרעגט מה נשתנה, ער לערנט מסכת קידושין, מסכת כתובות, ער וויל חתונה מאכן א קינד, לאמיר נעמען די צייט און לערנען תורה, און אויפשטורעמען די הימלען, אז אלע אידן זאלן געהאלפן ווערן מיט קינדער, לאמיר אויפמישן אנהייב פון די מסכתא, איז דא א יהי רצון, און מיר זאגן צוזאמען, יהי רצון מלפני אבינו שבשמים, שיהיו לבינו פתוחים לרווחה ללמוד ולהשכיל דברי תורתך הקדושה, ותעזרנו ברחמיך הרבים ותשמחנו בימין צדקך, שנזכה להגות בתורתך הקדושה חמש שעות רציפות בלי הפסק והיסח הדעת, ושתהא הברכה מצויה בלימודינו להשלים ולסיים הש"ס ברבים, מתוך אהבת המקום ואהבת התורה לשמה. ובשכר זה הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים על אחינו בני ישראל חשוכי בנים המצפים לישועת השם להיפקד בזרע של קיימא. להחזיקם ולהחיותם ולפקדם בזרעא חיא וקיימא זרע ברך השם יראים ושלימים עוסקים בתורה ובמצוות לשמה עם כל ישראל אחיהם השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן, זאגט די הייליגע גמרא, אשה שהלכה היא ובעלה למדינת הים. מזל טוב מזל טוב, דער גאנצע עולם, התרגשות איז זייער גרויס, די הייליגע אינגעלייט געקומען דא אוועקגעבן פינף שעה, און מען גייט זאגן א תפילה צוזאמען, אבער די גמרא זאגט אז ביי היי, מיט די אות היי איז באשאפן געווארן די וועלט, מיט זכות פון די אות היי, די היי שעות, די פינף שעות וואס די עולם האט אוועקגעגעבן פאר יענעם, וועט באשאפן נייע עולמות, נייע קינדער וועלן ווערן באשאפן אויף דער וועלט, די אייבערשטער די זכות פון יעדע איינער האט א חלק אין דעם, צבי חמד ורוגג די ילום בליסו תלותים בחיים מקבל, דורך די זכות התורה די הייליגע תנאים האמוראים, די אלע נעמען וואס מען האט דערמאנט די אלע די הייליגע תורה הקדושה וועט יעדע איינער האט א זכות דא, וועט מען זאגן צוזאמען א תפילה צוזאמען, צוזאמען אינאיינעם, די זכות פאר אלע וואס זאלן האבן קינדער און אלע תפילות נתקבל ווערן ברחמים ורצון, יעדע איינער זאל געהאלפן ווערן ביי זיך וואס ער דארף, יהי רצון מלפניך אדון כל העולמים רבון כל המעשים שתהא השעה הזאת שעת רחמים ועת רצון לפניך, זכות התורה הקדושה אשר למדנו היום זכות כל התנאים והאמוראים ששנינו משנתם, זכות כל הש"ס כולו שזכינו לגמור חמש שעות רציפות מתוך עמל ויגיעה ושמחה של מצוה, יעמוד לנו ולכל ישראל זכות ולישועה בעד כל החסיכי בנים המצפים לישועתך ומייחלים לחסדיך ותפקוד אותם בפקידת ישועה ורחמים, שיזכה במהרה לזרע של קיימא, זרע ברך השם בנים חיים וקיימים בריאים ושלימים בגופם ובנפשם יראי השם וחובבי שמו אהובים למעלה ונחמדים למטה הולכים בדרך התורה והמצוה ומאירים את העולם בתורה ומעשים טובים תוך רוב נחת דקדושה עדיין נזכה לביאת בן דוד גואלינו אמן ואמן. מזל טוב מזל טוב, מען גייט יעצט דאווענען מנחה, מען גייט אויפקלינען די זאל דא, אלע זאכן זאל מען לייגן אקעגן איבער ביי די קאביס, מען קען אהיים נעמען די שטענדערס, די צימער ווערט אויפגערייניגט, מען גייט דאווענען מנחה, מען וועט שוין טאנצן. מיט זיין פידל זינגט זיך אונטער א פרייליך לידל ווייל ס'איז אים אזוי גוט אהא אן קיין דאגות אן קיין פראגעס האט צופרידן איז להכעיס אלעס ארום זינגט מיט וואס פאר א ליד אוי זינגט דער איד. נוי השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך ופי יגיד תהילתך אוי השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך ברוך אתה השם אלוקינו קובע אלוקי אבותינו. אלוקי אברהם, אלוקי, אלוקי יצחק, ואלוקי יעקב. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, ואלוקי יעקב. וקל הגדול הגיבור והנורא, חיל עליון. נו יוי גוי מיין, גוי מיין חסודים טויבים, גוי מיין חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. נו יוי גוי מיין, גוי מיין חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. נו יוי גוי מיין, גוי מיין חסודים טויבים, גוי מיין חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. גוי מיין, גוי מיין חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. אלוקי, אברהם, אלוקי, יצחק, ואלוקי יעקב, אלוקי, אברהם, אלוקי, אלוקי יצחק, ואלוקי יעקב, וקל הגדול הגיבור והנורא, נו יקייל, קייל עליון. אוי גוי מייל, גוי מייל חסודים טויבים, גוי מייל חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. גוי מייל, גוי מייל חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. נו יוי גוי מייל, גוי מייל חסודים טויבים, גוי מייל חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. גוי מייל, גוי מייל חסודים טויבים, וגוי נא יעקב. שמו ביהבו וזוי חי חסדי חסדי ובויס ימי ויגויי לבני בני למען שמו ביהבו וזוי חי חסדי ובויס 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 ימי ויגויי לבני בני למען למען שמו שמו ביהבו למען שמו ביהבו וזוי חי חסדי ובויס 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 ימי ויגויי לבני בני למען למען שמו שמו ביהבו למען שמו ביהבו הוא קייל הגודוי לגיבוי והנוירו אוי קייל קייל יעצט איז דא. מורי ורבותי, אחי ורעיי, טייערע חברים. כ'האב מיך אנגעגרייט א דרשה וואס צו רעדן היינט נאכט. כ'האב געשריבן מחשבות, געדאנקען, חיזוק, פשוט מיינע געפילן. אבער עטליכע טעג צוריק האב איך באקומען א בריוו, האב איך זיך בארעכנט אז די בעסטע דרשה וועט נישט קענען בעסער ארויסברענגען דעם יעצטיגע מאמענט ווי דער בריוו, האב איך באשלאסן צו לייגן מיין דרשה אויף די זייט, איך וועל פשוט פארליינען דעם בריוו ווארט ביי ווארט. אסרו חג שבועות תשפ ו. לכבוד ידיד נפשי היקר ר' שאול שליטא. איר קענט אונז גוט, איר קענט אונזער פרשה אדורך און אדורך. מיר האבן אסאך געשמועסט אינאיינעם, אסאך שעות פארברענגט ביי שבתים, ביי מסיבות, אין די hallway שפעט ביינאכט, נאכדעם וואס יעדער איז שוין געגאנגען לייגן. יא. די שטילע שמועסן ווי מען דארף גארנישט מסביר זיין ווייל די ווייטאג רעדט שוין פון זיך אליינס. ברוך השם. בדרך כלל פרובירן מיר זיך צו האלטן פאזיטיוו, מיר זענען מקבל דעם רצון השם מיט אמונה און א שטארקע בטחון. ס'איז נישט גרינג, אבער מען ארבעט אויף זיך, סיי איך און סיי בני בני בית. מען האלט כסדר א שמייכל אויפן פנים, מען פרובירט אנצוגיין מיט א נארמאלע לעבן ווי ווייט מעגליך. אבער ס'דא א יום טוב וואס פאר מיר פערזענליך פילט עס אינגאנצן אנדערש ווי אנדערע ימים טובים, די יום טוב שבועות. רוב ימים טובים זענען זייער שיין, אבער אויסערגעווענליך ווייטליך. די triggers זענען ענדלויז. לאמיר נעמען פסח למשל. פסח קען פילן ממש ווי א גיהנום. די גאנצע יום טוב דרייט זיך ארום די קינדער. שוין וואכן פריער הערט מען שוין די קליינע קינדער חזר'ן קדש, ורחץ, און די מה נשתנה. די Toys for You ביכל מיט אלע אפיקומן מתנות קומט אן צו יעדעם אין שטוב אריין. אלע קינדער זענען שוין busy פלאנירן וואס זיי גייען בעטן פאר אפיקומן. ס'ווערט אביסל נענטער, ברענגען שוין די קליינע קינדער אהיים זייערע פאפירענע מצות, די טאטע'ס אלטע העמד וואס איז געווארן די קליינע קיטל, מצה טאשן, און זייערע הגדות וואס זיי האבן אנגעפילקעלט מיט crayons אדער אנגעקלעבט מיט זייערע pictures. די משפחה groups ווערט יעדן טאג פיש פארפלייצט מיט pictures און clips פאר אלע nieces און nephews ווי אזוי זיי גרייטן צו דעם יום טוב און העלפן פסח מאכן. מען גייט שוין צום סדר נאכט, ס'ווערט נאר ערגער. א קליינע גיסט אויס די grape juice, א צווייטע וויינט ווייל ער וויל א אנדערע בענקל, און א אנדערע הייבט אן צו זינגען מה נשתנה ווי נח מיט זיבן גרייזן, און די גאנצע טיש קוועלט מיט נחת. און איך זיץ מיט א גרויסע פאלשע שמייכל אמאל דרייט זיך נאך איינער אויס צו מיר און פרובירט מיר אביסל צו טרייסטן, נאך אביסל וועט דיינע שטיין דא. איך ענטפער צוריק אמן, פון דיין מויל צו גאט'ס אויערן, אבער מיין הארץ איז צוריסן. איך געדענק איין יאר זיצנדיג ביי מיין טאטנ'ס סדר, און מיין ברודער האט זיך אויסגעדרייט פאררעכטן זיין זוהן'ס קאפל וואס איז געווען אביסל פארקרומט, און דאס אליינס איז געווען גענוג א trigger אז איך זאל דארפן מיט אלע כוחות צוריקהאלטן א פלייץ פון טרערן. ס'איז טאקע א קלייניקייט וואס קיינער באמערקט נישט, אבער מיין הארץ שרייט, וועל איך אמאל וויסן ווי אזוי דאס פילט? וועל איך אמאל וויסן ווי אזוי ס'פילט ווען צוויי קליינע אויגעלעך קוקן ארויף צו מיר און רופן מיר טאטי? אן אנדערע יאר געדענק איך ווי מיין שוועסטער האט אויפגעהויבן איר זון וואס איז איינגעשלאפן אינמיטן סדר, איך געדענק נאך ווי יעצט, די טרוקענע grape juice ארום זיין מויל, בשעת ווען זיין קאפ ליגט אנגעלייגט אויף זיין מאמע'ס פלייצע אויפן וועג צום בעט. מיין האלז האט מיר געשטיקט מיט טרערן. ס'איז נישט אז איך האב זיי נישט פארגינט, אבער מיין הארץ האט געלעכצט. איך וויל דאך אויך אזוי שטארק האבן איינס. אוי, פורים. פורים דארף זיין לעבעדיג, שפרינגען, טאנצן, זינגען. קינדער לויפן ארום מיט זייערע costumes. קליינע גראגערס הערן נישט אויף צו גראגערן. מען לויפט צו די רעבעס און צו די teachers מיט שלח מנות, און די קינדער שטראלן מיט דעם שלח מנות וואס זיי האבן צוריק באקומען. ס'טוט זיך יום טוב אין די גאסן. אבער ביי אונז. אין שטוב איז שטיל, אז מען קען טויב ווערן פון די שטילקייט. איך קען נישט פארגעסן איין יאר זענען מיר אהיימגעקומען פורים נאכמיטאג נאך די סעודה ביי מיין שווער, די הויז איז שא שטיל, ס'איז זויבער, נישטא קיין רעפ קענדי רעפערס, נישטא קיין קינדער זינגען און טאנצן, מיין ווייב גייט אריין אין די קאך און טרעפט אויף די floor א קליינע clown hat וואס איינער האט איבערגעלאזט פריער, זי הייבט עס אויף און שטייט דארט פארגליווערט, זי האט נישט געוויינט, זי האט נישט גערעדט, זי איז פשוט געשטאנען דארט פארגליווערט, כ'האב איר געוואלט עפעס זאגן, עפעס טרייסטן, כ'האב פשוט נישט געהאט קיין ווערטער. חנוכה. מענטשן כאפן נישט ווי שווער חנוכה קען זיין. דער טאטע צינדט די מנורה און אלע קינדער שטייען ארום און ארום. די קליינטשיגע שטופן זיך אריין צו שטיין אין front צו קענען בעסער זען. דא זע איך פון פענסטער ווי א טאטע שטייט און העלפט זיין קליינע קינד צינדן די מנורה. ביים נעקסטן גאס הער איך פון די פענסטער ווי א קליינע מיידל זינגט הנרות הללו. ווי מען שטייט און ווי מען גייט זעט מען קינדער שטראלען מיט חנוכה. און די חנוכה parties? יעדער איינער מיט זייערע קינדער מיט די matching outfits. און דא און דארט מאכט זיך נאך איינער מיט א comment וואס שטעכט ביזן הארץ אריין. קיינער מיינט נישט קיין שלעכטס, יעדער מיינט גוטס, אבער זיי כאפן נישט ווי א פשוטע שאלה קען זיין א מעסער אין הארץ אריין. שמחת תורה, ר' שאול וואס זאל איך אייך זאגן? שמחת תורה איז נאך פון די שווערסטע טעג אין יאר. די הקפות, די קינדער אויף די פלייצעס, די פעקעלעך צווישן די הקפות, די קליינטשיגע תורה'לעך, די arts and crafts פענעמער וואס די קינדער האבן געמאכט אין חדר אדער אין school, די שורה פון קינדער וואס ווארטן עולה צו זיין, די מחנה פון babies ביי קול הנערים. אוי. איך קען נישט מער. דעם פארגאנגענע שמחת תורה איז נעבן מיר געשטאנען ביי די הקפות אינגערמאן מיט זיין זון אין די האנט, און דער קליינער שרייט צום טאטן, העכער! העכער! און דער טאטע לייגט אים ארויף אויף די פלייצעס, און דער קליינער קוקט מיך אן מיט א ריזיגע שמייכל פון אויער צו אויער. איך טראכט צו מיר, איך שטיי דא אין בית מדרש פול מיט הונדערטער אידן, און איך פיל פשוט ווי איך בין דא איינער אליין. מיין פנים שמייכלט, מיינע הענט קלאטשן, מיינע פיס טאנצן, אבער נישט איך. איך בין נישט דא. און אזוי ווייטער אלע ימים טובים, יעדע יום טוב האט זיך זייערע אייגענע triggers וואס האלט אונז כסדר אן און דערמאנען אז אונז זעמער אנדערש. אבער נישט שביעות. שביעות איז בעסער. שביעות איז א יום טוב פאר די adults, א יום טוב פון קבלת התורה, פון לימוד התורה. מען איז אויף א גאנצע נאכט, מען זאגט תיקון ליל שביעות, ס'איז נישטא קיין סדר, ס'איז נישטא קיינע קליינע הגדות, נישטא גארנישט ספעציעל ווי די קינדער נעמען די spotlight, נישטא קיין שום pressure, א יום טוב וואס איז איין שטיק תורה, יעדע יאר זיץ איך און איך ווארט אויף שביעות, ענדליך א יום טוב וואס איך קען אויך האבן ריינע שמחת יום טוב. אבער טאקע דאס יאר האב איך עס געדארפט מער ווי סיי ווען, ווייל ממש אפאר טעג פאר יום טוב זענען מיר אונז אדורך א procedure, נישט סתם אן appointment, נישט נאר א טעסט, אן אנדערע סארט procedure. מען האט זיך געגרייט דערויף וואכן לאנג, אן א שיעור appointments, consultations, blood work. מען האט געווארט און מען האט געהאפט, אפשר דאס מאל קומט די ישועה. מען האלט שוין נאך די procedure, מען ווארט אויף די phone call, און ענדליך קלינגט די טעלעפאן, I'm sorry, it failed. ר' שאול, איך קען אייך נישט מסביר זיין וואס איז אדורך ביי אונז אינדערהיים יענע וואך. די הארצרייסענדיגע געוויינען פון מיין ווייב פאר גאנצע טעג אן א צי. די דורכגעווייקטע קישענעס יעדע נאכט ביז מ'איז איינגעשלאפן. איין נאכט בין איך געזיצן אין מיין קאר נאך מעריב און איך האב פשוט נישט געקענט אהיים דרייווען. און בין געזעצן אין מיין קאר כ'ווייס נישט ווי לאנג. אבער כ'האב געפילט ליידיג, פוסט, ווי גיי איך? וואס טו איך? צוקלאפט, דערשלאגן און צובראכן, איך בין געווען א שברי כלי. אזוי זיצנדיג טראכט איך צו מיר, ברוך השם שבועות איז שוין באלד דא, כ'גיי האבן מיין נאכט, מיין חברותא, מיין שיעור. איך האב ממש געפילט דעם תורת השם תמימה משיבת נפש, און דאס האט מיר געגעבן די כח און די מוט אהיימצוגיין, און דאס איז וואס האט מיך געגעבן די כח אנצוגיין יעדן טאג ביז ערב יום טוב. און טאקע דעלסמאל ערב יום טוב האב איך באקומען דעם טעלעפאן call. ר' שאול איר דארפט פארשטיין, איך האב א חברותא וואס איך לערן מיט אים יעדן שבועות ביינאכט פאר לכל הפחות זיבן יאר, אבער ער איז נישט סתם א חברותא, ער איז מיין נאנטסטע חבר, וואס איך האב די מערסטע ליב געהאט פון אים איז אז ער האט מיר קיינמאל נישט געמאכט פילן אנדערש. ער האט געהאט די פיפטע חלק שלחן ערוך צו פארשטיין ווען איך דארף מיין space, ווען איך דארף א גוט ווארט, ווען איך דארף אביסל ווארמקייט, און ער האט אייביג געהאט די פונקטליכע balance נישט צו גיין צו ווייט, מיך נישט מאכן פילן ווי א נעבעך און א רחמנות, פשוט א אמת'ע נאנטע חבר. ערב שבועות רופט ער מיך אן און זאגט מיר אז דאס יאר גייט ער נישט קענען לערנען מיט מיר שבועות ביינאכט, ווייל זיין זון האט אים געבעטן אז ער וויל לערנען מיט אים שבועות ביינאכט. און ער האט געפילט אז ער קען אים נישט אפזאגן. איך ווייס נישט ווי אזוי מסביר צו זיין וואס איז געשען מיט מיין הארץ אין יענע מינוט. Disappointment איז נישט די ווארט. איך האב געפילט ווי די emotional roller coaster פון די לעצטע פאר וואכן האט אונטערגעבראכן. וואכן פון פרובירן זיך צו האלטן שטארק איז געגאנגען קראכן. כ'האב אנגעהויבן פילן אז די גאנצע פריינטשאפט איז אפשר נאר געווען אויבערפלעכטליך. אפשר האב איך זיך גענארט די אלע יארן וואס כ'האב געמיינט אז ער איז מיר באמת'ן א נאנטע חבר. איך און ער באלאנגען נישט אין די זעלבע וועלט. ס'דא א וועלט פון טאטעס און קינדער, אבער איך בין קיינמאל נישט געווען, און אפשר וויל איך קיינמאל נישט זיין א חלק דערפון. אפשר בין איך נישט אפילו welcome אין די וועלט פון טאטעס און קינדער. נאך די דורכגעפאלענע procedure, נאך די אויסגעבלאזענע האפענונג, האט עס אזוי שטארק וויי געטון. איך קען עס פשוט נישט מסביר זיין. כ'האב אראפגעלייגט דעם טעלעפאן, כ'האב נישט געפילט ברוגז, כ'האב פשוט גארנישט געפילט, ליידיג, אויסגעלאשן. די ווערטער האט זיך איבערגעשפילט אין מיין קאפ איינמאל און נאכאמאל, כ'גיי נישט קענען לערנען מיט דיר, כ'דארף לערנען מיט מיין זון. מיט מיין שכל. האב איך עס פארשטאנען אז א טאטע דארף לערנען מיט זיין קינד, אבער מיין הארץ האט אזוי שטארק וויי געטון. נאך א שטיק צייט האב איך אים אנגעהויבן דן צו זיין לכף זכות. ער איז באמת'ן יא א גוטער חבר, ער מיינט באמת'ן מיין גוטס, ער איז אייביג דא פאר מיר, אבער דאך וועט ער קיינמאל נישט קענען פארשטיין מיין ווייטאג. כ'האב עס איבערגע'חזר'ט אין מיין קאפ נאכאמאל און נאכאמאל, ביז איך בין אביסל געקומען צו זיך. ערב יום טוב איז געווען זייער שווער, אבער כ'האב מיך מחזק געווען, איך גיי נישט לאזן אז דאס זאל צוגרונד לייגן מיין גאנצע יום טוב. ס'ווערט נאכט, די בעל תפילה זאגט שוין ברכו מיט דעם באקאנטע יום טוב נוסח, און איך בין מקבל אויף זיך אז איך גיי זיין בשמחה דעם יום טוב. ביז היינט פלעג איך נישט זאגן צופיל פון תיקון ליל שבועות, אבער דאס יאר בין איך געזיצן אין ווינקל פון בית מדרש און שטילערהייט געזאגט די תיקון, נישט ממש געזאגט, ווייל א גרויס חלק דערפון האב איך געוויינט בעיקר ביי די חלק פון תהילים, געוויסע קאפיטלעך האב איך געפילט ווי דוד המלך האט עס געשריבן ספעציעל פאר מיר. אבער עפעס איז געשען יענע נאכט. די שעות זענען אדורכגעפלויגן און צוביסלעך האב איך אנגעהויבן צו פילן בעסער און בעסער. איך האב אנגעהויבן פילן א אמת'ע שמחת יום טוב, א קרבת אלוקים. דעם צווייטע טאג יום טוב גיי איך אריין אין בית מדרש און איך זעה מיין חברותא זיצט און לערנט מיט זיין זון. פאר איין מינוט האב איך געפילט ווי מיינע קישקעס דרייען זיך איבער. כ'האב מיך געוואלט ארויסדרייען און ארויסגיין פון בית מדרש. כ'האב אבער נישט אבער זיך געשטארקט און בין צוגעגאנגען צו זיי, און מיט א שמייכל געב איך מיך א רוף אן, א גוט יום טוב! מיין חברותא האט אויסגעזען אביסל אומבאקוועם, אביסל פארשעמט, אבער זיין זון'ס אויגן האבן פשוט אויפגעלאכטן ווען ער האט מיר געזען, און ער געבט זיך א רוף אן אזוי אינגאנצן excited, ווייסט, אונז האמיר שוין געלערנט אכט בלאט צוזאמען דעם יום טוב, און יעצט מאכן מיר אונז חזרה. איך שמייכל צוריק צו אים, אבער איך האב נישט פארשטאנען פונקטליך וואס דאס דארף האבן צו טון מיט מיר, למאי נפקא מינה. אבער דער בחור רופט זיך אן ווייטער, אונז טוהן מיר עס פאר די יום השס, מיין טאטע האט עס געוואלט טוהן פאר א זכות. איך בין געבליבן שטיין דארט אין שאק, און אין איין רגע האב איך געזען ווי טיף מיין טעות איז געווען. מיין חבר האט זיך נישט דערווייטערט פון מיר. מיין חבר האט מיר געטראגן אויף זיינע פלייצעס. איך האב געמיינט אז ער האט מיר וויי געטון. דערווייל האט ער דערקוויקט מיין הארץ און מיין נשמה. ער האט גענומען זיין זון לערנען צען בלאט גמרא און חזר'ן איינמאל און נאכאמאל, ווייל ער האט געשפירט מיין ווייטאג, און ער האט געוואלט טון עפעס אויסערגעווענליך צו לינדערן מיין צער, ער האט געוואלט פועל'ן א ישועה פאר מיר, פון איין מינוט אויפ'ן צווייטן איז מיין גאנצע ווייטאג ארויס פון פענסטער. און אנשטאטס דעם איז מיין הארץ געווארן פול מיט ווארמקייט, מיט א געפיל פון ליבשאפט פון א אמת'דיגע חבר. שטיין דארט אין בית מדרש אויפן זעלבן פלאץ האט אנגעהויבן צו גיסן טרערן פון מיינע אויגן, און איך האב זיך הערצליך באדאנקט פאר מיין חבר און זיין טייערע זון. וואס זאל איך אייך זאגן ר' שאול? ביז היינט איך אויך א טייל גענומען אינעם יום השס, נישט פונעם זאל אליין, נאר פון דערווייטנס, ווי אסאך קאפלס האבן מיר זיך אויסגעגאסן דאס הארץ ביי תהילים בשעת ווען די אלע הונדערטער לומדים האבן געלערנט. מיר האבן מיטגעהאלטן די ניגונים, די דרשות, דעם גאנצן מעמד, אבער נאר באהאלטענערהייט. כ'האב קיינמאל נישט געפילט באקוועם זיך פערזענליך צו באטייליגן, אבער דאס יאר האט זיך אלעס געטוישט. איך קום צו די יום השס. כ'האב אנגערופן ר' מענדל קאהן צו באקומען מיינע דפים, איך האב באקומען מיינע בלעטער און איך קום. איך גרייט מיך אריינצוגיין אין זאל מיט נאך הונדערטער לומדים וואס הארעווען אליין מיט זייער חברותות, הארעווען אריין מיט זייער חברותות לזכות די פרעמדע מענטשן וועמען זיי קענען בכלל נישט. אידן וואס טראגן די ווייטאג פון א צווייטע איד אפילו מען האט זיי נישט געבעטן. איך בין מער נישט אליין. אונז זעמיר אלע פאראייניגט כאיש אחד בלב אחד. ר' שאול, איך וויל דיר בעטן א פערזענליכע בקשה. זיי ממשיך מיט דיין עבודת הקודש אפילו אויב ס'איז שווער. און געב איבער פאר אלע לומדים אין מיין נאמען אז זייער לימוד התורה איז כמים קרים על הנפש עייפה פאר די אלע קאפלס וואס ווארטן אויף א ישועה. און די געוואלדיגע זכותים פון לימוד התורה, פון די הייסע תפילות און פון די גמילות חסדים וואס שפירט זיך אפ אין דעם געוואלדיגן טאג, זאל באשטיין פאר די אלע א-טיים קאפלס אז זיי זאלן שוין בקרוב אויפגעראכטן ווערן און זייער שטוב זאל אויפגעלאכטן ווערן מיט זרע של קיימא בתוך אחינו שאר אחינו בני ישראל המצפים לישועה אמן ידידך לזרעא חייא וקיימא. כ'האב געטראכט, איך וויל נישט ענדיגן מיט דעם, איך וויל צולייגן מיין אייגענע ברכת הדיוט, אז די געוואלדיגע זכותים פון דעם היינטיגן טאג זאלן טאקע שפאלטן די הימלען און ברענגען ישועות פאר אלע וואס דארפן עס, און יעדער וואס האט א טייל גענומען זאל געבענטשט ווערן מיט כל הברכות הכתובות בתורה, וימלא ה' כל משאלות לבכם לטובה, אמן. טייערע אידן, יעצט פאר מיר מאכן מיט שם סיום, מיר זינגען צוזאמען אפאר ווארעמע ניגונים ניגון הכנה, און מיר זאגן די תפילה וואס איז דא אין די סדר הסיום מיט. לשמוע ללמוד ללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. ויחי לבבני ליעבור ליראו את שמך אוי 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 ואולי רעייני מסויר וסייחו ודמי רעייני במצווה יסייחו ויחי לבבני ליעבור ליראו את שמך Toiru, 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 agdoishu. Zame. Toiru, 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 agdoishu. Toiru, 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 agdoishu. Toiru, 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 agdoishu. Oy Abaye, oy Veruve, Abaye Veruve, Abaye Veruve, Kadishu. Oy Abaye, oy Veruve, Abaye Veruve, Abaye Veruve, Kadishu. Oy Chazi, Chazi, Oy Bunai, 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 Chavivai. Chazi, Chazi, Oy Bunai, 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 Chavivai. Der Mizrachi bezaru Dineloi, ויסכים לחפוץ לי. אוי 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 למבטחים וצרו דילוי, ויסכים לחפוץ לי. Helps mit sie, oi Shara, Shmayim besar, ve'yoy tzarechu atoy, lu nisita, ve'yoy tzarechu atoy, lu nisita, oi Shara, Shmayim besar, Zamesh! Shmayim besar, ויוצרכו atoy, lo nisita. ויוצרכו atoy, lo nisita. Sharai, Shmayim besar, Besachlu Besachlu em noyam virutzo, boboy noyam virutzo, Liv tov yach shava wa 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 rai, Ritzo boboy neichu. Besachlu Besachlu em noyam virutzo, boboy noyam virutzo, Liv tov yach shava לאמיר בעטן צוזאמען, השם שמעה תפילתי, אוי ושועתי אליך תבוא, אל תסתר פניך ממני, ביום צר לי. אוי אוי. יראו אל עבדיך אוי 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 ולכו מה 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 ולכו ולכו ודורכו על בניה בדרך אוי והנה ים השם אלוהינו אוי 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 משא יודייני גויננו מולייני משא יודייני גוינני אוי והנה השם אלוהינו אוי אוי משא יודייני גויננו מולייני משא יודייני גוינני. אוי ריבונו של עולם תהא ישועה זאת שיעש רחמים ויסרו רצון מלפניך יעלה לפניך זכות לימוד ויגיעה בתורתך הקדושה והטהורה וזכות הישועות רציפות אהבה וקידוש שם שמים ברבים ותפילות ומעשים טובים של בניך ובנותיך עמך בית ישראל המתחננים לפניך תזכה בחסד וברחמים בכל חסיכי בונים מבני ימיך בזרע של קיימא וחיי לעבודתך וליראתך בעיבורו של עמך בית ישראל תצילם שלא תלפנו חס ושלום בלודויסאי היושבס על המשבר ברחמך ורבים תצילם מכל רע וילדי ברווח ולא בצער הייליגער באשעפער אוי ויזכה לראות בנים ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות וביראת שמים וביני אב ורחמן רעי בני במורת נפשו של בנוס בניך ובנויסך הכשרים והצדיקים אשר שמעתו לשרה ורבקה רחל ולאה וכאשר עניתו לחנה בתפילותיה ובבקשותיה. כן תזכור היום את כל המצפים לישועה. בפרט. יתרחם ותפקוד את בניך עם בנותיך הקדושים והטהורים העושים רצונך נתת להם זרע גפן פוריה בריאים ושלימים ברמ"ח איברים לשסה גידים ותציל ותשמור את זרענו מחמדי עננו מאין רעה ודבר ומגפה שטן ויצר הרע ויזכו כל עמך בית ישראל לגדל צאצאינו בתורתך ולמצוותיך לשמה אמן כן יהי רצון. מיר שטייען יעצט ביים הויכפונקט פונעם אוונט, מיר גייען יעצט מאכן דעם סיום אויף גאנץ שס רבותי, מיר האבן היינט דא געענדיגט גאנץ שס יעדער באזונדער, ס'שטייט אז מ'מאכט א סיום בצוותא און אז מ'לערנט בצוותא איז עס אזוי ווי יעדער איד דא האט געענדיגט גאנץ שס. מיר האבן דעם כבוד און די זכיה צו ענטפאנגען דעם פוסק הדור דער טאהשער דיין שליטא, וואס איז זיך מוסר נפש פאר אלע פראבלעמען פון כלל ישראל, סיי גופניות, סיי רוחניות, סיי נפשיות, ובפרט פאר חשוכי בנים, וואס יומם ולילה לא ישבותו, אלע קאמפליצירטע שאלות קומען אן צום דיין שליטא, דער דיין געבט שיעורים פאר אלע דיינים פון עיטיים, און מען דארף דא אויך דערמאנען אז דער רב פון עיטיים הרב הגאון רבי חיים אהרן שליטא איז א תלמיד מובהק פונעם טאהשער דיין שליטא. מיר באדאנקען דעם דיין שליטא וואס איז געקומען אוועקגעגעבן פון זיין צייט כדי ער זאל קומען דא מאכן דעם סיום אויפן גאנץ שס פאר דעם חשוב'ן ציבור, דער טאהשער דיין שליטא. פאר אונז גיימיר צו צום סיום, וואס דאס איז די הויכפונקט פונעם היינטיגן צוזאמענקום, פונעם היינטיגן טאג, וויל איך קודם באגריסן דעם חשוב'ן ציבור שלומי אמוני ישראל, אמת איך בין אריינגעקומען דא, שוין געווען ביי אסאך אסיפות פון עיטיים, אבער איך מיין עס איז די ערשטע מאל פון שס, פון סיום השס, מ'האט זייער גערירט דאס הארץ, זען ווי ס'זיצן דא הונדערטער אידן און זיצן א גאנצן טאג לערנען, אויף מרבה זיין זכותים פאר זיך און פאר אנדערע אידן וואס דארפן אנקומען צו די צו די זכותים, צו זכות התורה הקדושה. אידן פארשטייען ווי מען דארף זיך צום ערשטן צו ווענדן, פארשטייט זיך יעדער איינער ווייסט אז ס'איז דא א געזונטהייט פראבלעם, עפעס א זאך, מען לויפט צו דאקטוירים, מען לויפט צו specialist, מען לויפט צו פארשידענע אדרעסן, יא, וואס פארשטייען גוט. אבער אז איינער האט א טאטען א דאקטער, דעם גרעסטן דאקטער, פארשטייט זיך אז עס איז דאך נישט שכל'דיג אז ער זאל זיך נישט די ערשטע ווענדן צום טאטן און ער זאל אים דירעקטירן ווי ווייטער צו גיין, דאס איז די רבונו של עולם די בורא רפואות. אלע זאכן וואס אונז האמיר בייגעוואוינט די אלע יארן, די פארשידענע פארשריט וואס מען האט געמאכט אין שטח פון infertility, פארשטייט זיך דאס א דאנק דעם רבונו של עולם, יהב חכמה לחכימיא ומאן דלא ידע בינה און דער אייבערשטער געבט חכמה פאר די וואס ווייסן עס ווי אזוי צו נוצן, און א אידן פארשטיין און זיי קומען זיך צוזאם צום ערשטן און לערנען א גאנצן טאג און זיך אריינטון בתורה, דאס איז א געוואלדיגע חשיבות, א געוואלדיגע זכות. עס איז דא אינטערעסאנטע מדרש, מדרש איז אין תהלים אויף קאפיטל כ ה, ס'איז א פלא איך האב נישט געזען אזוי שטארק מען זאל מיט נאכברענגען די מדרש, ס'איז א מדרש תהלים וואס ווערט אנגערופן מדרש שוחר טוב, דוד המלך זאגט השם אלקי בך בטחתי אל אבושה, דוד המלך ברענגט, ער בעט דעם רבונו של עולם, אויף דיר האב איך זיך פארלאזט, כ'האב זיך פארזיכערט אין דיר, אל אבושה איך זאל נישט בלייבן פארשעמט. דאס מיינט דער אייבערשטער זאל העלפן ענטפערן זיינע בקשות. זאגט דער מדרש וואס טייטש בך בטחתי? אמר רבי יצחק, בך בתורתך, בך איז כ ב אותיות התורה, עשרים ושתיים אותיות אלף בית, בך בטחתי איז תורה. נו, מ'האט טאקע היינט צוזאמגעזאמלט אסאך זכותים פון הונדערטער אידן וואס זענען מסיים געווען שס, אינו דומה מיעוטין עושין את המצוה למרובין עושין את המצוה, ווען אזויפיל אידן נעמען זיך צוזאמען צו לערנען תלמוד תורה דרבים, אוודאי איז אסאך א גרעסערע זכות. אבער די מדרש זאגט אן אנדערע זאך אויכעט, און איך מיין ס'איז א טיפע זאך וואס יעדער איינער דארף זיך ארייננעמען אין הארץ. דבר אחר זאגט דער מדרש, און דער מדרש ברענגט א מעשה, מעשה היה בכתרון, אין שטאט כתרון איז געווען א מעשה, ס'איז געווען אן אכסנאי, א גאסט איז געקומען אין שטאט, זעט אויס אז מ'האט געהאלטן א אויג אויף געסט, פרעמדע מענטשן וואס קומען אריין זענען געווען חשוד, אפשר מאכן זיי דארט עפעס פראבלעמען, trouble ווי מ'רופט עס. איז געקומען די שומרי העיר ותפסוהו, מ'האט אים געכאפט. און אז זיי האבן געכאפט א מענטש האבן זיי אים אנגעפאנגען צו שלאגן, אמר להם אל תכוני, האט ער געזאגט דער מענטש שלאגטס מיך נישט, בן ביתו של מלך אני, איך בין א בן בית ביים מלך, כיוון ששמעו כן הניחוהו, אז מען געהערט א בן בית פון א מלך האט מען אים גארנישט געטאן, שמרוהו עד הבוקר, מען האט אים געהאלטן איינגעשפארט ביז אינדערפרי, בבוקר הביאוהו אל בית המלך, אינדערפרי האט מען אים געברענגט צום בית המלך, ואמרו בן ביתך מצאנו אמש, האבן זיי געזאגט פארן מלך, דער בן ביתך, דעם גאסט האבן מיר נעכטן דא געטראפן, דער מלך האט אים נישט אנגעהויבן צו קענען, אמר לו המלך בני אתה מכיר אותי, דו קענסט מיך? אמר לו לאו, איך קען דיך נישט. אמר לו אם כן היאך אתה בן ביתי, ווי אזוי זאגסטו אז דו ביסט בן ביתי אז דו הייבסט מיך נישט אן צו קענען? אמר לו בבקשה ממך, אני איני בן ביתך, איך בעט דיך איך בין נישט בן ביתך, אלא אדוני המלך בך אני בטחתי, איך האב זיך אין דיר פארזיכערט, שאלמלא לא אמרת כן היו מכין אותי, ווען כ'וואלט ווען נישט ארויסגעזאגט דאס וואלט מיך געשלאגן, האט ער פארשטאנען אז ער צו זאגן ער איז בן ביתו של מלך און דער מלך וועט רחמנות האבן אויף אים און ער וועט עס באשטעטיגן וועט ער ניצל ווערן פון די קלעפ. אמר לו המלך הואיל ובטח בו הניחו לו, וויבאלד ער איז בטח בי, הניחו לו, לאזטס אים אפ. כך אמר דוד, ה' אלקי בך בטחתי, רבונו של עולם איך פארלאז זיך אויף דיר, איך לייג מיין גאנצע האפענונג אין דיר, אל אבושה, זאל איך נישט בלייבן פארשעמט. און דאס זאגט דער מדרש איז די פשט. אז איר האט אמונה, איר האט בטחון אין אייבערשטן, דער זכות אליין איז א געוואלדיגע זכות, הואיל ובטח בי, זאגט דער מלך, הניחו לו, לאטס אים אפ, זאל ער בלייבן safe. די אלע אידן וואס זענען זיך צוזאם געקומען, אונז האמיר געהערט פריער די דרשה פון ר' שאול זאל זיין געזונט, די הארצרייסנדע שורות פון יעדע שורה פון דעם, ס'איז נישט פרעמד, כ'מיין אז כמעט יעדער איינער וואס איז דא פחות או יותר האט מיטגעמאכט דעם ענין פון infertility, מענטשן אויף א קלענערן פארנעם, מענטשן אויף א שווערערן פארנעם, מענטשן וואס זעען עין בעין אז ס'איז דא הילף פאר זייער פראבלעם, איז א קלענערע פראבלעם, ס'איז דא מענטשן וואס זעט אויס ווי די שערי רחמים זענען צוגעשפארט און זיי האבן נישט אויף וואס צו האפן, אין תרופה למכתם, אבער באמת איז נישט אזוי, מען זאגט יעדן טאג ביים דאווענען זאגט מען אין ברכת יוצר אור בורא רפואות, דער אייבערשטער נישט נאר ער היילט נאר ער באשאפט נייע רפואות, נייע מהלכים, נייע צוגאנגען ווי אזוי מען היילט מענטשן, ווי אזוי מען העלפט ארויס מענטשן אין זייער שוועריגקייט. כ'קען נאר אביסל זאגן, אין כמעט פופציג יאר וואס איך אטעם infertility יומם ולילה מען הערט, היינט ברוך השם איז דא אפאר ארגאניזאציעס וואס געבן זיך אפ מיט דעם, און זיי טוען א געוואלדיגע ארבעט יעדעס איינער פאר זיך, מיט יארן צוריק איז דאס נישט געווען. אבער איך זאג עס נאר פשוט מחזק צו זיין די מענטשן וואס פילן אז זייער פראבלעם האט נישט קיין solution, זייער פראבלעם האט נישט קיין תרופה. איך געדענק די ערשטע case פון IVF, די ערשטע case פון IVF, וואס דאס איז געווען אין תשל"ח, nineteen seventy eight, אין ענגלאנד, אזא מין חידוש, אזא מין דורכברוך, וואס מען האט נישט גע'חלומ'ט פון דעם, נישט מען האט נישט גע'חלומ'ט, מען האט עס נישט געוואלט גלייבן, און אפילו אין די מעדיצינישע וועלט האט יעדער איינער געזאגט, אה, ס'איז געשען אזא מין מעשה, אבער מ'קען נישט רעכענען אז מ'קען דאס נאכמאכן נאכאמאל. so מ'זאגט, א one time happening, איינמאל געשען. אבער ביז אפאר יאר האט זיך ארויסגעשטעלט אז ס'איז נישט סתם אן עקספערימענט וואס איז געלונגען, נאר ס'איז געווארן א דורכברוך אינעם גאנצן ענין, אבער גאר א געוואלדיגע דורכברוך. ס'איז אדורך יארן. ווי נישט יעדע שטיקל צייט ארויסגעקומען פארשידענע קליינע פארבעסערונגען, אלעס צוזאמען נעמט זיך צוזאם נאך עפעס און נאך עפעס מאכט עס אוודאי אויס, אבער נאכדעם וואס ס'איז ארויסגעקומען שפעטער אין די תש"נ'ס וואס איז געווען nineteen nineties ס'איז ארויסגעקומען קודם ICSI, ווער ס'איז באקאנט מיט דעם, ממש א דורכברוך, א רעוואלוציע, נאכדעם איז ארויסגעקומען TESE, און אזוי ווייטער מיט יארן מיט יארן, און יעדעס מאל וואס ס'איז ארויסגעקומען איז געווען א נייע קבוצה פון מענטשן וואס קענען געהאלפן ווערן, אזוי צוביסלעך צוביסלעך האט זיך אויסגעברייטערט די מהלכים וויאזוי מען קען ארויסהעלפן אידישע קינדער, איז דאס דער ענין פון בורא רפואות. ווייטער, כ'גיי נישט ווייטער, וואס איז געשען ווייטער האלט מען שוין מיט, uterine transplants, אנדערע ovarian transplants, וואס איך וויל ארויסברענגען אונז, אונז האלט מען נאכנישט ביים סוף, אפילו די מענטשן וואס זיי ווייסן אז די אלע זאכן קענען נישט העלפן, זייער פראבלעם איז אזוי קאמפליצירט אז ס'קען נישט געהאלפן ווערן, מאכן א טעות, ווייל די אלע זאכן פאר זיי זענען ארויסגעקומען האבן די באטרעפנדע מענטשן אויכעט געהאלטן אז זיי קענען נישט געהאלפן ווערן, נאר ווען דער אייבערשטער האט געשיקט די חכמה, עס איז נתגלה געווארן די חכמה צו קענען העלפן די מענטשן, דעמאלטס האט מען realized און מען האט געזען אז זיי קענען געהאלפן ווערן, אזוי האפט מען מיטן אייבערשטנ'ס הילף אז די אלע וואס דארפן אנקומען צו רפואות, ס'דארף אנקומען צו מהלכים אז זיי זאלן קענען העלפן. איז בך בטחתי אל אבושה, מ'דארף זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, טון אלע פעולות וואס מ'קען, פעולות רוחניות, פעולות גשמיות אויב ס'איז דא, און מ'האפט אז זכות פון דעם מיט די ריכטיגע אמונה זאל עס צוברענגען מ'זאל קענען געהאלפן ווערן. וועל מיר נישט מאריך זיין אין דרשות, מ'וועט נאך הערן היינט שפעטער דרשות, כ'וויל צוגיין צום סיום. איך בין נישט מער דא ווי א שליח פון די אלע מסיימים וואס האבן געלערנט זייערע חלקים, זייערע בלעטער גמרא, בין איך דא אזא שטיקל שליח ציבור פון מאכן דעם סיום, אבער באמת יעדער איינער איז א שותף אין דעם. די גמרא אין סוף מסכת נידה. רעדט ארום, איך וועל נישט אריינגיין אין דעם גאנצן עומק הדברים, עס איז פאראן ימי זיבה, ימי נידה, עס איז דא י א ימים שבין נידה לנידה, טייטש א אישה ווען זי זעט דם אין געוויסע טעג איז א נידה, און אין געוויסע טעג איז זי א זבה, און ס'איז דא י א יום שבין זבה שבין נידה לנידה וואס זי קען זיין א זבה, די איבעריגע טעג אז זי זעט דם איז א נידה, און ס'איז דא פארשידענע חילוקים צווישן די צוויי, און די גמרא לערנט עס ארויס פון פסוקים וואס אין די פסוקים שטייט. אין די פסוקים שטייט דערמאנט אישה כי יזוב זוב דמה ימים רבים, איז וויל די גמרא האבן אזאן אינטערעסאנטע טענה אז עס שטייט די ווארט ימים אמר ליה רב שמעיה לרב אבא אימא לאמיר זאגן ביממה תהוי זבה טאמער א פרוי זעט דם ביממה בייטאג תהוי זבה איז ער טאקע א זבה, אבער בלילה תהוי נידה, טאמער זעט זי דם בלילה, אין פסוק שטייט דאך נאר ימים רבים, שטייט דאך נישט לילה, אפשר מיינט ימים נאר בייטאג. אמר ליה, עליך אמר קרא, וועגן דיין טענה האט די תורה געזאגט על נדתה, שטייט או כי תזוב על נדתה, איז וואס איז טייטש על נדתה סמוך לנדתה? טייטש סמוך לנדתה נאנט צו די ימי נידות, נאך די ימי נידות סמוך לנדתה איז צו זעהן דם, דעמאלטס איז א זבה. זאגט די גמרא סמוך לנדתה אימת הוי בלילה, ווען הייסט סמוך לנדתה? ס'האט זיך געענדיגט לאמיר זאגן די זיבעטע טאג פון די ימי נידות, און ביינאכט איז סמוך לנדתה, און דעמאלטס איז א זבה. זעה איך אז בלילה קען זי אויכעט זיין א זבה, וקא קרי לה זבה, און די פסוק רופט עס אן זבה. און זעט מען אז בלילה קען דם בלילה קען אויך זיין א זבה. תנא דבי אליהו, אזוי איז זיך מסיים די מסכתא. מ'האט געלערנט ביי אליהו הנביא, כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שבן עולם הבא. איינער וואס לערנט יעדן טאג הלכות מובטח לו שבן עולם הבא, איז ער מובטח ער איז בעולם הבא. ווי קומט אריין דאס? תוס' זאגט, תוס' שטעלט זיך אויף דעם, און תוס' זאגט, ווייל מען וויל מסיים זיין בדבר טוב, מען האט גערעדט דא פון זיבה, פון נידה, ענין פון טומאה, מען וויל מסיים זיין מיט א גוטע זאך, אזוי ווי מען זעט אז נביאים האבן אויך מסיים געווען די נביאים הראשונים מיט דברי שבח און תנחומין, וויל מסיים זיין מיט א דבר טוב, איבער דעם איז מען מסיים מיט דעם תנא דבי אליהו כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שבן עולם הבא. די מהרש"א און אנדערע מפרשים זאגן אז די גמרא ברענגט עס ווייל לכאורה דא אין די גאנצע מסכתא זעט מען פארשידענע גאנצע פרקים און בלעטער גמרא נפקא מינה צווישן נידה און זיבה און חשבונות, אבער דערווייל ביי אונז איז דא א חומרא דרבי זירא יעדע טיפת דם וואס מען זעט און מען תשב עליו שבעה נקיים, ס'איז שוין נישט קיין נפקא מינה צו ימי נידה ימי זיבה, לכאורה דארף מען שוין נישט לערנען די אלע בלעטער גמרא, אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז א טעות, אפילו ס'איז נישט קיין נפקא מינה הלכה למעשה, אבער דברי תורה זענען דברי תורה, און ס'ברענגט ישועות און ס'ברענגט א העכערקייט אינעם מענטש, איז כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שבן עולם הבא, אפילו ווען מען דארף נישט אנקומען צו די פרטי הלכות אויף למעשה. שנאמר הליכות עולם לו, די הליכות עולם, פשטות איז טייטש די גאנצע גלגל החמה והלבנה אלעס איז לו, פשטות מיינט מען פארן אייבערשטן, אבער זאגט די גמרא אל תקרא הליכות אלא הלכות, זאלסט נישט ליינען הליכות אלא הלכות, הלכות עולם לו, דאס טייטש הלכות, ווען איינער לערנט הלכות עולם לו האט ער דעם עולם הבא. מפרשים פרעגן א שאלה, ס'שטייט דאך אין די משנה אין אבות כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, עס קומט אויס אז נישט דווקא דער וואס איז שונה הלכות, נאר יעדער איינער האט א חלק לעולם הבא. איז מפרשים ענטפערן אויף דעם, יש לו חלק לעולם הבא מיינט נאכנישט אז ס'איז לייכט צוצוקומען צום חלק, מ'קען זיך גענוג מוטשען ביז מ'קומט צו צו דעם, אבער דא אז ס'שטייט מובטח לו שהוא בן עולם הבא זעהט עפעס אויס אזוי ווי ער קען לייכט צוקומען. ס'איז דא נאך א פשט, דא פארשידענע פשטים, אבער כ'האב געזען עפעס כעין זה א פשט, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. שטייט נישט מובטח לו אז ער וועט קומען לעולם הבא, ער וועט ירש'ן עולם הבא, שהוא בן עולם הבא, ער איז א בן עולם הבא דא אויף די וועלט. איך וועל עס אביסל מקדים זיין מטעים זיין מיט א מיט א מעשה וואס ווערט געברענגט פון ישמח משה אין די הקדמה פון ישמח משה אויף נ"ך איז דא א קונטרס תהילה למשה וואס איז פון אן אייניקל פון ישמח משה פון לאפישער רב, ברענגט ער דארט אז די ישמח משה איז מרמז אין פרשת ויקרא אז ער האט זיך גע'חלומ'ט אויף די נאכט מען האט אים געוויזן די גן עדן, ברענגט ער צו אז דער זיידע האט אים דערציילט אז ער האט געבעטן דעם רבונו של עולם מען זאל אים ווייזן די גן עדן פון א תנא פון די משנה, איז אויף די נאכט האט ער זיך גע'חלומ'ט ווי ער איז אין הימל עס קומט צו אים א מלאך און זאגט אים, קום לאמיך דיר ווייזן גן עדן. האט אים געפירט צו זייער א שיינע גרויסן בית מדרש דארט, האט אים געעפנט די טיר, ער קוקט אריין און ער זעט ווי ס'שטייט א עלטער איד ביי א שטענדער מיט א גמרא און ער לערנט. זאגט אים די ישמח משה פאר דעם מלאך, דאס איז עולם הבא? זאגט ער, יא, דאס איז דער עולם הבא פון א תנא פון די משנה. זאגט ער, אזאנס איז דאך דא אויף די וועלט אויכעט, אויף דעם ווארט מען אז מען קומט ארויף אויף יענע וועלט. זאגט ער, דו מאכסט א גרויסן טעות, זאגט אים דער מלאך, דו מיינסט אז דער מענטש איז אין גן עדן, דער גן עדן איז אינעם מענטש, אז א איד איז זוכה צו פילן דעם אמת'דיג מתיקות התורה, דאס איז די גרעסטע תענוג וואס איז פאראן אין די וועלט. אין די וועלט, אוודאי איז דא אידן וואס זיי פילן אויך א געוואלדיגן תענוג, אבער נישט אזא מין תענוג ווי מען פילט דארט אין גן עדן. דאס איז דער גן עדן אויף יענע וועלט. און די ישמח משה ברענגט עס אראפ, און ער ברענגט אראפ דעם באריכות וואס די ישמח משה האט דערציילט. לענינינו, א איד וואס איז זוכה און ער לערנט, און ער איז זוכה צו פילן דעם והערב נא ה' אלוקינו את דברי תורתך בפינו, אז דער אייבערשטער געבט אים א זכי' צו פילן די זיסקייט, די עריבות מתיקות התורה, איז ער אין עולם הבא, דאס איז עולם הבא אויף די וועלט וואס א מענטש קען פילן, ס'איז נישט אינגאנצן ממש ווי יענע וועלט, אבער א בן עולם הבא איז ער, און דאס מיינט די ברייתא דא, כל השונה הלכות בכל יום, ער לערנט הלכות בכל יום, ער שטייט שוין נישט נאר ער לערנט, ער פירט זיך אזוי, מובטח לו שהוא בן עולם הבא, ער האט אויף די וועלט האט ער שוין עולם הבא, יענע וועלט אוודאי ווארט אים נאך אסאך, שנאמר הליכות עולם לא אל תקרא הליכות אלא הלכות, די אלע אידן וואס זענען זיך צוזאמגעקומען דא לערנען, זאלן געדענקען, מען האט געלערנט, מען האט אריינגעלייגט גרויסע כוחות אין דעם טאג, אבער דאס דארף נישט בלייבן ביי דעם איינעם טאג, נאר דאס זאל בלייבן בכל יום ויום, שונה הלכות בכל יום, און מען חזר'ט עס איבער, און מען לעבט מיט דעם, איז דאס וועט מען זיין דעם ריכטיגן עולם הבא. זאגט די הייליגע משנה, אנפאנג שס. מאימתי קורין את שמע בערבית, פון ווען אן קען מען ליינען קריאת שמע של ערבית, דאך א מצוה צו ליינען קריאת שמע אויף די נאכט און אינדערפרי, און ווען די צייט פון ווען מען קען שוין ליינען קריאת שמע בערבית, משעה שהכהנים נכנסין לאכול בתרומתן, פון ווען די כהנים קענען שוין עסן תרומה, א כהן וואס איז טמא געווארן און ער דארף זיך טובל'ען, קען נאך נישט עסן קיין תרומה, ער דארף ווארטן אויף הערב שמש, ובא השמש וטהר, די זון גייט אונטער, איז דעמאלטס ווען די כהנים מעגן שוין עסן תרומה, דעמאלטס קען מען ליינען קריאת שמע של ערבית, עד סוף האשמורה הראשונה, ביז די ערשטע אשמורה, דאס טייטש נאך די 12 שעה, און עס איז דא דריי אשמורות אין די לילה, איז די ערשטע פיר שעה פון א נאכט, די ערשטע דריטל נאכט, ביז דעמאלטס, ווייל ביז דעמאלטס הייסט עס שכבך זמן שכיבה. דברי ר' אליעזר, חכמים אומרים עד חצות, ביז חצות, ר' גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר, ביז עלות השחר. מעשה ובנו פון בית המשתה, די רבי גמליאל'ס קינדער זענען אהיימגעקומען פון א חתונה, אמרו לו לא קרינו שמע, מ'האט נאכנישט געליינט קריאת שמע, אמר להם, אם לא עלה עמוד השחר חייבים אתם לקרות, טאמער ס'איז נאכנישט עמוד השחר דארפט עטס ליינען קריאת שמע, ס'איז נאך די זמן. און לויט די חכמים האבן זיי שוין פארשפעטיגט קריאת שמע. די משנה זאגט ווייטער ולא זו בלבד אמרו, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, אלע זאכן וואס חכמים האבן געזאגט ביז חצות איז באמת מדאורייתא עד עמוד השחר, נאר ווי די משנה זאגט ווייטער כדי להרחיק את האדם מן העבירה האט מען געזאגט אז ס'מוז זיין עד חצות, הקטר חלבים ואיברים מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, מקטיר זיין די חלבים ואיברים פון די קרבנות בייטאג איז עד עמוד השחר, וכל הנאכלים ליום אחד מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, אלע קרבנות וואס מען קען עסן ליום ולילה, איז מעיקר הדין קען מען עסן עד עמוד השחר, אם כן למה אמרו חכמים עד חצות כדי להרחיק האדם מן העבירה, די רבנן האבן נאר געזאגט עד חצות כדי מען זאל נישט נכשל ווערן און אינגאנצן פארגעסן און נישט ליינען קיין קריאת שמע, ווייל מדאורייתא איז א גאנצע נאכט. ס'איז אינטערעסאנט די אנפאנג פון די משנה, וואס די משנה איז תולה דעם זמן פון קריאת שמע מיט אכילת תרומה, פון ווען די כהנים קענען עסן תרומה. ס'איז א שטיקל פלא פון א זאך, די צוויי זאכן האבן באמת קיין שום קשר נישט. קריאת שמע דארף מען ליינען יעדן טאג, תרומה, יא, ס'איז גראדע דא אויך אזא הלכה אז תרומה, א כהן שנטמא טאר נישט עסן קיין תרומה ביז ביז די זון וועט אונטערגיין, אבער וואס עפעס האט די תנא, דאס באלאנגט אין מסכת תרומות אדער אין אנדערע פלעצער, אבער וואס עפעס האט די תנא צוזאמגענומען די צוויי? שטייט אין אבני נזר אין די הקדמה, זייער א טייער ווארט וואס ער ברענגט אראפ פון זיין טאטן, ער זאגט אזוי, א מענטש וואס איז טמא געווארן טאר נישט עסן קיין תרומה און קיין קדשים ביז ס'וועט זיין הערב שמש. פארוואס דארף זיין הערב שמש? ער האט זיך שוין גע'טובל'ט אינמיטן טאג, ער איז גאר אראפגעגאנגען די טומאה, פארוואס דארף ער ווארטן ביז הערב שמש? די תירוץ איז אז וויבאלד אין דעם טאג איז דער מענטש טמא געווען, איז אפילו ער האט זיך גע'טובל'ט בלייבט נאך איבער אזא רושם פון די טומאה וואס ער האט געהאט בלייבט נאך איבער ביז אויף די נאכט וואס ס'ווערט אן אנדערע טאג איז דער רושם פארגאנגען. די זעלבע זאך זאגט ער לעומת זה, זה לעומת זה איז דא אין קדושה, אז א מענטש איז נתקדש און ער מקבל עול מלכות שמים, וואס דאס איז מקבל אויף זיך די קדושה פון עול מלכות שמים, איז דער רושם פון דעם בלייבט אויף א גאנצן טאג, ס'גייט אדורך דער טאג, ס'ווערט אויף דער נאכט, איז שוין א נייער טאג, דארף ער נאכאמאל מקבל זיין עול מלכות שמים, איבער דעם האט די משנה תולה געווען די צוויי זאכן איינס אינעם צווייטן, מאימתי קורין את שמע, וואס איז שוין אראפגעגאנגען די רשימה פון עול מלכות שמים, משעה שהכהנים נכנסין בתרומתן, זעט מען אז ס'איז אראפגעגאנגען די רושם פון א טומאה איז להבדיל די זעלבע זאך איז שוין רושם קדושה, איז וואס מען זעט פון דעם די תפקיד פון ליינען צוויי מאל א טאג קריאת שמע איז אז ס'זאל בלייבן די רושם פון די קבלת עול מלכות שמים א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. הדרן עלך. פרק תינוקות, וסליקא לך מסכת נידה וכל הש"ס, והדרך עלן. דעתנא לך מסכת נידה וכל הש"ס ודעתך עלן. לא נתנשי מנך מסכת נידה וכל הש"ס, ולא תתנשי מנן לא בעלמא הדין ולא בעלמא דאתי. הדרן עלך תינוקות, וסליקא לך מסכת נידה וכל הש"ס, והדרך עלן. דעתן עלך מסכת נידה וכל הש"ס ודעתך עלן. לא נתנשי מנך מסכת נידה וכל הש"ס ולא תתנשי מנן לא בעלמא הדין ולא בעלמא דאתי. הדרן עלך תינוקות וסליקא לך מסכת נידה וכל הש"ס והדרך עלן. דעתן עלך מסכת נידה וכל הש"ס ודעתך עלן. לא נתנשי מנך מסכת נידה וכל הש"ס ולא תתנשי מנן לא בעלמא הדין ולא בעלמא דאתי. יהי רצון מלפניך אדוני אלהינו ואלהי אבותינו שתהא תורתך אמונתנו בעולם הזה ותקיים בנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחא בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, רחש בר פפא, סירחא בר פפא, אדא בר פפא, דרי בר פפא. הערב נא אדוני אלהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. יהי לבי שמח בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פקודיך כי בם חייתני, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן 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 סלה ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלהינו ששמת חלקנו מיושבי בית מדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לדבר שחת, שנאמר ואתה אלהים טרודים לדבר שחת, אנשי דמים מרמה לא יחצו ימיהם, ואני אבטח בך. יהי רצון מלפניך אדוני אלהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת נידה בכל הש"ס, כן תעזרני להתחיל מסכת הספרים האחרים ולסיימם, ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, וזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לנו ולזרענו, שלא ימוש התורה מפינו ומפי זרענו וזרע זרענו עד עולם, ותתקיים בנו בהתהלכך תנחה אותך ובשכבך תשמר אליך, והקיצות היא תשיחך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה, בשמאלו עושר וכבוד, אדוני עוז לעמו יתן, אדוני יברך את עמו בשלום. על ישראל ועל רבונו ועל תלמידיהם וכל תלמידי תלמידיהם על כל מאן דעסקין ברתא דאתרא קדישא ודיים בדמעה בכל אתר ואתר היי נכון נכון שלום רב חינוך וחסד ורחמים בחיי ריחם זין רוויחה ורקודים וקודים אביהם דשמיא וארו ואמרי אמן. יא שלום רב משמיא וחיים טובים עלינו וכל ישראל ואמרי אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרי אמן. מזל טוב! שמחה שמחה שמחה. Hashem, סחורות, פיש מיט מילך און ברויט און פירות, אלע אין די שייטלען און פארראקן. זיי לויפן דורך די גאס באשיידן, מיט קיינעם ווילן זיי נישט ריידן, און אויף קיינעם ווילן זיי נישט קוקן. אוי וויליאמסבורג, אוי א מחיה גאר, זיי וואוינען דארטן פיינע אידן, אויף מיר אזא יאר. וויליאמסבורג, ס'איז גאר א נייע וועלט, מען לערנט תורה, מען דאנקט דעם בורא אין יעדן געצעלט. אוי לאמיר זיך אומקערן אידעלע, צוריק אויפן ריכטיגן וועג, לאמיר זיך אומקערן ברידעלע, ווי איידער די טאג גייט אוועק, ווייל א מענטש איז נישט מיין פון פלייש און פון ביין, און ער קען מאכן א פעלער, ווער עס האלט גאט שטעלט זיך גלייך אפ און טוט זיך אומקערן וואס שנעלער. שבת קודש שבת קודש גרייטן זיך אידן צום שבת קודש שטארק צופרידן צום שבת קודש יעדער איינער וויל זיין הייליג אין דעם שבת קודש יעדער איינער וויל א חלק אין דעם שבת קודש. גלות אוי גלות, ווי לאנג וועט מען נאך ליידן, ווי לאנג וועלן זיך ציען די שלעכטע וויסטע צייטן. גלות אוי גלות, ווי לאנג וועט מען נאך שמאכטן, מען קען שוין מער נישט דילדן, מען קען שוין מער נישט ווארטן. און די צרות ווערן שווערער, איין טאג פון דעם צווייטן מערער, און די הימל ווערט נישט קלארער, גלות אוי גלות, און פאר אונזערע עקשנות צאלסטו אונז גאר אן רחמנות, אלע טעג מיט מער סכנות און מער קרבנות. עס קומט דאך א ישועה טאקע די טעג, עס קומט דאך א נפילה פאר די פארלוירענע אין וועג, מען דארף נישט קיין סאלדאטן מער און נישט קיין אפיצער, ווייל אין שול די גאנצע מיליטער מיט תהילים איז ער געווען, ווען דער באשעפער וועט קומען און ווייזן א שטראל פון זיין ליכט, און אלע אידן די פרייע וועלן פאלן אויף זייער געזיכט, און טרערן וועלן גיסן זיך ווי קוואלן פון דער מויער, ווען זיי וועלן דערוויסן זיך פון דעם באשעפער פון די הויעך. דער בעל שם טוב קען נישט רעדן, ס'האט די מילך טעם גן עדן, הערשל זאגט איר, איך בעט דיך הער מיך אויס, עס מעג אפילו דיר פארדריסן, נאר דעם סוד מוז איך אנטוויסן, וואס ביי דיר פון פנים שיינט ארויס. הערשל שמייכלט אוי מיינע שונאים, וואס מען זעהט שוין אין מיינעם פנים, איך האב מיין פנים קיינמאל נישט געזעהן, נאר אז איר האט גרויסע אויגן, וועל איך קיין זאך נישט פארבויגן, און אייך זאגן וואס עס איז געשעהן. זינגט מיט מיר מיט, איי איי לו לו לו. סאסובער ביים קינד'ס וויגעלע, איי ליי לו לו לו. כ'האב געווארט און געווארט, געמיינט אז דו וועסט קומען, כ'האב אזוי געוואלט דיך זען, אזוי געוואלט געפינען. כ'האב געווארט און געווארט, אזוי א גאנצע נאכט, און געווארט און געווארט, און גארנישט זיך דערווארט. שטייט א בוים אינמיטן וועג, מיט די צווייגן ארויסגעשטעקט, און א בלעטעלע רייסט זיך אפ, און ער פאלט אראפ. און א בלעטעלע רייסט זיך אפ, און עס פאלט אראפ. באשעפער גרויסער באלעבאס, אפשר זאגט איר מיר פארוואס א קליינע בלעטעלע רייסט זיך אפ און ער פאלט אראפ? א קליינע בלעטעלע רייסט זיך אפ און עס פאלט אראפ. און דער באשעפער ער אליין געבט דעם צדיק צו פארשטיין, הייב דעם בלעטעלע אויף פון דארט און געב א קוק דארט, דארט ליגט א ווערעמל דארט און קליין, האט נישט קיינעם איז גאנץ אליין, ער איז געוועזן אויפן בוים און געאטעמט אויף, ווייל די זון האט שטארק געברענט האט ער שלאפן נישט געקענט, האט ער געבעטן באשעפער באשיץ איך האלט נישט אויס דאס היץ, האט ער דעם מלאך גלייך געזאגט, האט ער דעם ווינט ארויסגעיאגט, האט ער די צווייגעלע צובלאזט און די בלעטל אראפגעלאזט, מיטן ווערעמל אויפן פעלד און פאר אים די זון פארשטעלט. און דער קליינער ווערעמל איז איינגעשלאפן זיך. און דער קליינער ווערעמל איז. אך ווי שיין וועט דעמאלט זיין, עס וועט אוועק די מויער, אזוי ארום וועט די הימל ווערן נויג צוריק, אוועק די שלעכטע צייטן, אלעס טוט זיך בייטן, משיח אויפן קליינעם אייזעלע קומט שוין באלד צו רייטן, אוועק די שלעכטע יאר, אלץ איז ניי געווארן, משיח אויפן קליינעם אייזעלע קומט שוין באלד צו פארן. און אז מען הערט אט די זיסע רייד, און מען דערהערט און מען פארשטייט, פון דעם ווערט אין הארצן א פרייד, און עס זינגט זיך ווי מען שטייט און גייט. מיר דאנקען און לויבן פאר אונזער גלויבן אין באשעפער פון אויבן, וואס גייט מיט אונז און היט, און האט אונז געגעבן א גליקליכע לעבן, און האט אונז געלערנט ווי אזוי צו זיין א איד. נאר איין וועג עס האט די תורה, און דאס איז דער וועג. בעסער דא צו שמעטערט ווערן, און פון די תורה נישט אוועק. נישט דא קיין זאך וואס קען אפשרעקן דעם ערליכן איד. אז ער גייט נאר אין גאט'ס וועגן, גייט גאט מיט אים און ער היט. שם השם נעשה ונצליח. שנת תשפ"ה, ממש אפאר טעג פאר שבעה עשר בתמוז. איך בין דא אין אמעריקע, בין געקומען אויף א דזשאב, א חתונה אין מאנסי. איך בין געקומען פון בארא פארק, איך וואלט ארויספארן גענוג פרי, זאל מען נישט כאפן דעם טרעפיק, און איך שטיי אזוי אויפן GWB, און מען ווארט און מען ווארט, קוים ס'רירט זיך, איך הער מיר אונטער אביסל music, אינמיטן קלינגט מיין phone, מיין חבר חזקי call ט מיך. חזקי איז מיר א גוטע ידיד שוין א שיינע פאר יאר זייט כ'האב ברוך השם די זכיה צו קומען שבתים פון עי-טיים און אויכעט private events מיט די אינגעלייט און אזוי זעמיר געווען גאר נאנט. אסאך אסאך האבן מיר פארברענגט, אסאך אסאך גערעדט, און אפילו אסאך געוויינט, און גאר אסאך זיך מחזק געווען איינער דעם אנדערן, מען פלעג מיר רעדן אויך אין די שפעטע שעות פון די נאכט ביז פארטאגס. א אינגערמאן, א אינגערמאן וואס ווארט, ער ווארט שוין א שיינע פאר יאר, און ער איז אויפן טעלעפאן, און איך הייב אויף מיט א שמחה, חזקי וואס מאכסטו? און איך הער אויף זיין קול, עפעס געפעלט מיר נישט. מאיר, איך מוז רעדן צו דיר. וואס איז געשען? און קודם איז שטיל, און נאכדעם זאגט ער, מאיר, מיין יונגערע שוועסטער האט געהאט א baby, און היינט ביינאכט איז די וואכט נאכט, און איך ווייס נישט וויאזוי מען handle ט עס, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך וויל נישט חס ושלום טשעפענען מיינע עלטערן, טאטע מאמע, און אוודאי נישט מיין שוועסטער די יולדת, אבער איך בין נישט מסוגל אהינצוגיין. רבותי טייערע אידן, מען זאל נישט וויסן אדער פארשטיין פון וואס איך רעד און וואס איך מיין, ווייל די ווייטאג איז גדול מנשוא. און איך פאנג אן אזוי צו שמועסן מיט אים אביסל, איך הער אים אויס, איך לאז אים רעדן בעסער, און איך געב אים א פרעג, חזקי, פארוואס האסטו מיך גע call ט? האסט מיך גע call ט ווייל דו ווילסט גיין נאר דארפסט א שטופ? אדער דו ווילסט באקומען פון מיר א okay אז דו דארפסט נישט גיין? זאגט ער ניין מאיר, ביסט פשוט מיט מיר, ביסט מיר א נאנטער ידיד, און אונז האבן אזויפיל שוין גערעדט, און גערעדט דווקא אויף דעם אליינס אויכעט, כ'וויל מיך פשוט אויסרעדן, כ'ווייס נישט וואס צו טון. האב איך אים געזאגט, איך האב נישט געזאגט, איך האב אזוי אנגעפאנגען צו זינגען. רבונו של עולם האב שוין רחמנות אויף דיינע קינדערלעך. וירחמך מתגוללים על עם קדשך וירחמך אזוי זינג מיר און אזוי זינג מיר און איך זאג אים חזקי טייערער הער מיך אויס א מינוט איך וויל דיר עפעס זאגן. כ'בין אמאל געווען ביי א דרשה, איך האב געהערט א בעל דרשן, און ער האט געפרעגט, נאך ווען די אמהות לאה מיט בלהה און זלפה האבן שוין אלע געהאט קינדער, איז געקומען רחל אמנו צו יעקב אבינו און געוויינט, מיין טייערע מאן יעקב, זיי אלע, זיי האבן שוין קינדער, פארוואס האסטו מיך נישט אינזין אז איך זאל אויכעט זוכה זיין פאר א קינד? שטייט דארט אין פסוק, ויחר יעקב אבינו האט כביכול זיך גערעגט און געשריגן, התחת אלוקים אנכי? זאגט רשי, איך האב נישט אזא פראבלעם ווי מיין טאטע האט געהאט אז ער האט נישט געקענט האבן קיין קינדער, איך האב קינדער, גיי זיי דיך מסדר אליינס. רבונו של עולם, איז דאס וואס יעקב אבינו האט געזאגט פאר רחל? גיי זיי דיך מסדר אליינס, איך בין שוין מסודר? חס ושלום! נאר פונקט פארקערט, יעקב אבינו האט געזאגט פאר רחל אמנו, רחל מיין טייערע פרוי, דו ווילסט איך זאל דאווענען פאר דיר אויף קינדער? וויאזוי קען איך אריינגיין אין דיין נשמה? וויאזוי קען איך פילן בכלל דיינע feelings? איך האב דאך שוין קינדער. ווי אזוי ווילסטו אז איך זאל אנקומען צום באשעפער מיט א אמת'דיגע קרעכץ, מיט א אמת'דיגע געוויין און א געשריי צום אייבערשטן ער זאל דיר שיקן קינדער? איך קען דיר קיינמאל נישט פילן אדער פארשטיין, איך האב שוין קינדער. רחל, דיין קרעכץ צום הייליגן באשעפער וועט אויפרייסן אלע וועלטן. זאג איך אים, חזקי צדיק, קענסט מיך נישט פרעגן וואס צו טון, ווייל איך קען דיר נישט הייסן וואס צו טון, איך קען נאר מיטפילן מיט דיר. איך פארשטיי נישט, און איך פארשטיי כאטש אז איך פארשטיי נישט וואס דא גייט פאר. און איך גיב מיך ווייטער אזא צוזינג מיט אים. איך קען וויינען צוזאמען מיט דיר, איך קען פילן דיין צער און דיין מי, איך קען דיר נישט לאזן אליין. איך וויל מיטהאלטן דיין געוויין. איך קען וויינען צוזאמען מיט דיר, איך קען פילן דיין צער אין מיר. וואס ווייס איך א נארישע בשר ודם, און איך רעד מיט א אינגערמאן וואס קען, אוי הייליגער באשעפער, דארט איז קיין טאג נישט קיין טאג, און קיין נאכט נישט קיין נאכט, קום איך דא ווי א גרויסער חברה'מאן געבן דרשות, אבער ער האט דאך מיך דאך גערופן, ער וויל הערן וואס איך האב צו זאגן. זאג איך אים, חזקאל, הער מיך אויס, מיר גיימיר זיך אביסל דורכשמועסן. איך בין קיינמאל נאכנישט געווען אויבן אין הימל, אבער ס'שטייט אין אלע חסידישע ספרים און אויך אין זוהר, אז ס'דא אמאל א מענטש וואס ווארט פאר א ישועה, און ער איז אסאך מאל number דריי אין די line אדער number פינף, און ער ווערט געהאלפן היינט, מארגן, אדער גלייך. נאכדעם זענען דא מענטשן וואס ווארטן אויף א ישועה. און זענען א שפעטערע number, זענען number forty five, fifty five, קענען זיי ווארטן אביסל לענגער. נאכדעם איז דא ליידער מענטשן וואס זיי האבן numbers 150 און 200, און אסאך מאל מאכט מען שוין צו די געשעפט פאר אסאך וואס זיי קענען נישט אנקומען צו די line. איך ווייס נישט וואס טוט זיך אין הימל, איך ווייס נאר איין זאך, אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט א איד געבט זיך אוועק. אוודאי איז דא אזויפיל זאכן וואס מענטשן טוען סגולות, איך בין גראדע נישט קיין גרויסע חסיד פון אריינצולייגן דעם קאפ אין דעם, אבער חזקאל, הער מיך אויס, דאס איז נישט קיין סגולה, די זאך הייסט אוועקצוגעבן פון זיך. א מענטש קען געבן צדקה, ער קען בויען, ער קען מאכן גוטע זאכן, גוטע פעולות, אבער נאכדעם איז דא א זאך וואס דאס הייסט זיך אוועקגעבן אינגאנצן. האסט מיר פריער אליינס דערציילט אז ס'זיצן דארט דיין טאטע מאמע און דיין שוועסטער די קימפעטארן, און זיי האבן נישט קיין אהנונג וויאזוי אומצוגיין, זיי ווייסן נישט וואס צו טון. זאלן זיי דיך רופן נאכאמאל? זאלן זיי בכלל נישט רופן? זאלן זיי פרעגן? זיי ווייסן נישט וויאזוי צו react ן בכלל. און אפילו לאמיר זאגן דו שוין יא אנקומען, און אויב דו קומסט אן, ס'איז מורא'דיג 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 שווער. די שמחה איז א אמת'דיגע נישט בשלימות'דיגע שמחה ווייל זיי האבן א ווייטאג. אונז האמער א קינד און א ברודער חזקי וואס האט נאך נישט זוכה געווען צו קיין קינדער. וויאזוי קען מיר אונז זיין דא א שוועסטער יונגער פון אים נאך וואס האט שוין א קינד און ער נישט? ס'ציפט, ס'ביטער שווער. און איך בין ממשיך און איך זאג אים, איך שרייב דיר אונטער אז דיין שוועסטער פון ווען זי האט געבוירן די baby קען זי אפילו זי נישט זיין פרייליך אינגאנצן. חזקאל'ע טייערע ס'איז דא איין זאך שאין כל מלאך ובריאה יכולה לעמוד בו, דאס איז אויב דו וועסט גיין טון א זאך וואס איז קעגן די נארמאלקייט, אייגענע צער, אייגענע בושות, און דו האסט נישט געמאכט פאר יענעם די צער, ס'קומט ליידער ארויס פון דעם א צער, און דו ביסט אפשר אפילו נישט מחיוב פון יענעם אראפצונעמען די צער. און אויב מיט דעם אלעם, כדי אז א אידישע שמחה זאל קענען זיין בשלימות וועסטו טון א טריט וואס דו וועסט דיך נישט נאר אוועקגעבן פון דיר, נאר דו וועסט דיך אינגאנצן אוועקגעבן קעגן נארמאלקייט, קעגן די דרך העולם, בין איך בטוח בסייעתא דשמיא אז אין הימל וועט מען אויכעט איבערדרייען די סדרי בראשית און נעמען number 50 צו number צוויי און מ'עט שוין שרייען חזקי קום אין front פון די line ווייל בדרך שאדם מודד מודדים לו. און אזוי ווי דו האסט דאס געטון, ברענגט דאס די גערעכטיגקייט אז מען זאל פאר דיר אויך משנה זיין סדר בראשית. און אזוי רעד איך מיט אים, און איך זאג אים, געדענק, איך הייס דיר נישט טון, און איך קען דיר נישט און איך וויל דיר נישט הייסן, אונז שמועסט מען זיי נאר דורך, און איך טראכט נאר צוזאמען מיט דיר. אויב דו האסט די כוחות, זאג איך אים, לויף ארויף צוריק אהיים, וואש דיר אפ דעם פנים, טו דיר אן דעם שיינעם רעקל און דעם שיינעם הוט, און איך וועל דיך באגלייטן ביז דו קומסט אן אויפן phone. איך זאג דיר אפן, איך בין שוין סוף פון די פאליסעידס, און איך דארף אנקומען קיין מאנסי, איך האב א חתונה, אבער לאמיך דיך באגלייטן אויפן phone לפחות ווי לאנג איך קען. ער איז שנעל צוריק אראפגעקומען אין די קאר, אין יעדע גאס האבן מיר געזינגען אן אנדערע ניגון, ווי נענטער ער איז געווארן, און איך זאג אים, חזקי טייערער, ס'איז א עת רצון יעצט, די מלאכים ושרפים אין הימל שטייען און קוקן צו וואס דא גייט פאר, לאמיר ביידע מעורר רחמים זיין, ווייל דו טוסט דא א זאך וואס אפילו די גרעסטע צדיקים זענען נישט זוכה דאס צו טון אסאך מאל. לאמיר אנפאנגען צו זינגען הושענא שמים פסח אוי ויוצרך הטוב לו ניסית ויוצרך. ניסית אוי שערי שמים פתח שערי שערי שמים פתח ויוצרך הטוב לו ניסית און אזוי זינגט מען ווייטער, אוי אוי קולי שמע יריעה דהימה יריעה דהימה באשעפער אוי ריב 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 און אזוי האבן מיר געזינגען צוזאמען ווייטער און ווייטער, און ביי יעדע stop sign שטעלט ער זיך אפ און ער פרעגט אזוי הויעך, איך פאר ווייטער? זאג איך אים, איך הייס דיך נישט, אבער אויב דו האסט די כוחות, נעם נאך א בלאק, פאר נענטער. און איך זע עס ווערט שוין שפעט און איך קום שוין אן צו די hall, איך האב נישט געוואלט אראפלייגן דעם phone, אבער איך זאג אים, חזקי איך קום שוין אן, זאגט ער מיר, מאיר איך בין שוין ממש א בלאק אוועק, זאג איך אים, חזקי איך מוז אראפלייגן ווייל איך מוז אריינגיין איך בין שוין שפעט, זאג איך אים, ביסט שוין אויפן גאס? ביסט שוין ממש סמוך ונראה? וועל איך נאך זינגען איין ניגון. אוי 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 באשעפער רחמים מידת רחמים אולי נתגלגלי אוי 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 ולפני כל עיני כינוסני אפילי אוי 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 באשעפער רחמים אוי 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 באשעפער רחמים מידת רחמים אולי נתגלגלי אוי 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 ולפני כל האמיר איבערגעזינגען די ניגון נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. ביז אונז זעמיר שוין, איך בין שוין ממש דארט, איך park שוין די קאר, און איך זאג אים נאכאמאל, חזקי, איך הייס דיר נישט וואס צו טון, אבער איך בעט דיך טו מיר א טובה, רוף מיך צוריק אין א שעה, א שעה און א האלב, און זאג מיר צו דו ביסט געגאנגען, צו דו ביסט נישט געגאנגען, און אויב יא, וויאזוי עס איז געווען. און איך לויף אריין אין hall, און איך פאנג אן צו שפילן, מיין קאפ איז מיר געפלויגן, אבער א מחותן האט מיך באשטעלט צו זיין חתונה און איך מוז זיין אינגאנצן דא. אינמיטן די חופה זעה איך ווי מיין phone קלינגט, אבער איך קען נישט אויפהייבן. אבער באלד נאך די חופה call איך אים צוריק און איך זאג אים, חזקי וואס מאכסטו? הער אזא שטילע קול. מאיר, יעצט קום איך ארויס פון דארט. Mission accomplished! יויש, ס'איז מיר געווארן קאלט און נאס. איך האב אים געהאט געזאגט פארדעם אז ער זאל גיין פרי, פאר די עולם קומט נאך אן. מען דארף דאך זיך מיט יעדעם דורכשמועסן און דורכרעדן. און איך האב אים אפילו געזאגט אז ווען דו גייסט אריין, אויב דו גייסט, זאלסטו נישט ווארטן אז דיינע עלטערן זאלן דיר זאגן מזל טוב. און נישט וויסן וואס זאגן ביי דיר אויף שמחות, זאג זיי מיט א פעסטקייט, מזל טוב טאטי, מזל טוב מאמי, מזל טוב אויף די גרויסע שמחה און מערטשעם ביי מיר אויף שמחות בקרוב צוזאמען. און נאכדעם האב איך געזאגט, אויב דו וועסט נאך קענען, גיי אריין אפילו צו דיין שוועסטער און געב איר איבער א ווארעמע מזל טוב מיט א שמייכל, און זאג איר, אם ירצה השם איך וועל אויכעט זוכה זיין, שוין שוין שוין. ווייל איך זאג דיר, ווען דו וואלסט געקענט אריין קוקן אין זייערע הערצער, וואלסטו ארויס געהאט די גאנצע picture. און איך זאג אים, חזקי, דו האסט נישט קיין מושג וואסערע קולות וברקים דונערן און בליצן טוט זיך יעצט אין הימל. זאגט ער מיר. מאיר, כ'האב טאקע אזוי געטון און אזוי געמאכט. יעצט בין איך ארויסגעקומען פון דארט, און איך שוויץ און איך בין דורכגעווייקט, ס'טרייסלט מיר אלע ביינער, אבער ברוך השם אז כ'האב עס דורכגעמאכט, און איך האף טאקע אז כ'האב געמאכט א רעש אין הימל. איך האב שוין געפילט, איך האב שוין געזאגט עפעס, געטראכט, מאיר וואס האסטו דא געטון? וואס האסט דיך אריינגעמישט? ס'מיר נישט געווען גוט. בערך דריי וואכן נאכדעם, ממש נאך תשעה באב, בין איך געווען נאכאמאל אין אמעריקע, און איך בין געזיצן לעבן חזקי צוזאמען ביי א מסיבה, און דארט האט מען געזינגען די ניגון פון מיכאל שניצלער, נאר ישימך אלוקים מיין טייער ליבע קינד, כשרה כרבקה כרחל ולאה, דער באשעפער זאל דיר געבן געזונט און לעבן. איך זאל דיך אויך קענען אונטער די חופה פירן. און איך זיץ אזוי לעבן אים און איך זע ווי ס'קריכט אים ארויס אזא קליין טרערעלע פון די זייט. זאג איך אים, חזקי, דו מוזט דיר גוט איינ'חזר'ן די ווערטער, ווייל נאך אביסל עסטו דארפן אליינס איינוויגלען און מערטשעם דיין baby מיט דעם ניגון, וועסט אים דארפן געבן ברכות, ס'וועט קומען יום כיפור וועסטו אים דארפן בענטשן. און ער שרייט, הלוואי שרייט ער. כ'ווייס נישט צו ס'איז דורך א וואך, צו זעקס טעג, צו אכט טעג. איך בין שוין צוריק אין ארץ ישראל, און איך זע ווער call ט מיך, חזקי איז אויף די phone, און איך הייב אויף און איך זאג אים אוי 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 באשעפער אה. אדער הייב איך אויף, פרעגט ער מיר פון ווי ווייסטו? זאג איך אים איך ווייס נישט גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז ווען א איד געבט זיך אוועק, זיך אוועק, אלעס וואס ער האט, און אפילו וואס ער דארף נישט, נאר כדי צו משמח זיין א איד, ער זאל זיך קענען פרייען מיט זיין שמחה, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, עס ווערט אין הימל נישט א רעש, ס'ווערט א איבערקערעניש. איך קען הערן אויפן טעלעפאן די טרערן וואס ער גיסט אים, און ער זאגט, מאיר, איך האלט שוין זיבן און עפעס יאר נאך די חתונה, און ברוך השם אזא בשורה, דער אייבערשטער זאל העלפן אז זאל טאקע זיין געזונטע ניין חדשים. טייערע אידן, פאר פיר וואכן צוריק איז פארגעקומען א גרויסע קידוש אין מאנראו, ויקרא שמה בישראל חיה חנה. אויב ווילט עטץ הערן נאך עפעס א פרט צוויי פון די מעשה, וועל איך בעטן פונעם אבי הבת אליינס זאל ארויפקומען. א גוטן טייערע אידן, איך הייס חזקי ראזענפעלד. דער אייבערשטער האט אונז באשאנקן, ברוך השם, געגעבן א מתנה, א זיסע מיידעלע, חיה חנה. יעצט איז די טאקע די צייט וואס איך וויל זאגן אוד השם בכל לבב וסוד ישרים בעדה אוד השם עוד בפי בתוך רבים אהללנו. שכוח הייליגער באשעפער פאר די מתנה און פאר אלע מתנות וואס וועסט נאך שיקן פאר מיך און פאר יעדעם און פאר גאנץ כלל ישראל און בעיקר פאר מיינע ברידער זאלן שנעל זוכה זיין. אסאך מאל טוט א איד א זאך וואס עס איז אים נישט גרינג, אפילו ביטער שווער, אבער אין דעם זכות טוט דער הייליגער באשעפער חסדים גדולים ורחמים. דער אייבערשטער זאל העלפן עס זאל זיין גוט ביי אלע אידישע קינדער, זרעא חי וקיימא, זרעא דלא יפסק ודלא יפטר מפתגמי אורייתא. שכוח. יוירעך יומים איש נאויס חיים יוירעך יומים מיש נויס חיים וחיים ושוליים כי יוירעך יומים איש נאויס חיים יוירעך יומים מיש נויס חיים חיים ושוליים וחיים חיים חיים ושוליים וחיים ושוליים ויום אויסיף לה וחיים חיים חיים ושוליים וחיים ושוליים ויום אויסיף לה כי יוירך יומים וישנה וייס חיים וחיים ושוליים ויום אויסיף לה כי יוירך יומים וישנה וייס חיים וחיים ושוליים יום אויסיף לה כי יוירך יומים וישנה וייס חיים יוירך יומים מישנויס חיים חיים ושוליים כי יוירך יומים ישנה וייס חיים יוירך יומים מישנויס חיים חיים ושוליים וחיים חיים וחיים ושוליים חיים ושוליים ויום יוסיף מילה וחיים חיים חיים ושוליים וחיים ושוליים יום יוסיף מילה כי יוירך יומים וישנה וייס חיים וחיים ושוליים יום יוסיף לה וכי יוירך יומים וישנה וייס חיים וחיים ושוליים ויום יוסיף לה כי יוירך יומים ישנה וייס חיים יוירך יומים ישנה חיים חיים ושוליים כי יוירך יומים ישנה וייס חיים יוירך יומים ישנה חיים חיים ושוליים. אוי כי יוירך יומים אוי ישנה וייס חיים חיים ושוליים ויום יוסיף לה כי יוירך יומים אוי ישנה וייס חיים אוי חיים ושוליים ויום יוסיף לה כי יוירך יומים ישנה וייס חיים כי יוירך יומים ישנה חיים חיים ושוליים כי יוירך יומים ישנה וייס חיים כי יוירך יומים ישנה חיים בהדרת קודש זענען מיר ווילן מיר באגריסן מיט ברוך הבא בשם השם אויפן ווינער רב שליטא וואס איז געקומען דא היינט ביינאכט זיך באטייליגן ביי דעם סיום השס. ברוך הבא בשם השם הייבט זיך אן מיט א לשון יחיד און ברכניכם מבית השם איז א לשון רבים. מורי ורבותי ווי מיר באגריסן דעם חשוב'ן רב שליטא הכהן הגדול מאחיו, ס'איז דא א מנהיג ישראל וואס זיין השפעה גייט נאר פאר זיין קהילה, ס'איז דא א מנהיג ישראל וואס זיין השפעה גייט פאר גאנץ ניו יארק, נאר א מנהיג ישראל וואס זיין השפעה גייט אויף די גאנצע וועלט, באגריסן מיר ברכניכם מבית השם מיט א לשון רבים, און בשם הנהלת עיתיים ווילן מיר באדאנקען דעם רב שליטא וואס האט זיך אוועקגעגעבן פון זיין טייערע צייט און איז געקומען דא צו זיין מיט אונז. יעצט וועלן מיר האבן די זכות און די זכיה צו הערן דברות קודש פון דעם מנהיג ישראל דער ווינער רב שליטא, און מיר וועלן מקבל זיין די ברכת כהן מיט אלע ברכות האמורות בתורה. ס'איז ביי מיר א געוואלדיגער חשיבות טיילצונעמען דא היינט ביי דעם סיום השס לכבוד דעם חשוב'ן מוסד וואס העלפט פאר אזויפיל הונדערטער אידן אויפצושטעלן בתים נאמנים לישראל. מ'האט נישט קיין השגה וואס דאס מיינט א שטוב וואס ווארט אויף א ישועה טאג טעגליך, און זיי האבן זיך נישט וואו צו ווענדן, מ'קען דאך נישט צו יעדן רעדן, אסאך מאל צו די עלטערן אויך נישט, און מ'זוכט א אוזן קשבת, א פלאץ וואס זאל געבן עצות און וועגן וויאזוי מ'זאל קענען אריינברענגען די שמחת החיים אינעם שטוב, א געוואלדיגער זכות, גמרא זאגט דאך, ארבעה זענען דא וואס חשובים כמתים, מ'קען לעבן, מ'קען האבן א גוטע שטוב, ס'פעלט גארנישט, אבער אז ס'נישטא קיין קינדער אין שטוב, איז חשוב כמת, כאילו מ'איז געשטארבן. רחל אמנו, געהאט דעם שענסטע שידוך אין די וועלט, יעקב אבינו, בחיר האבות, הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנכי. גארנישט ווערד געוועזן אויב ס'פעלט בנים. ס'איז א געוואלדיגע זכות און א זכיה וואס מ'נעמט טייל דערין ארויסצוהעלפן וואס מ'קען. דער המלך זאגט לא אמות כי אחיה ואספר מעשה קה. אוודאי אז מ'זאגט לא אמות אז מ'שטארבט נישט איז אחיה לעבט מען, מ'דארף נישט זאגן א דאפעלטע לשון, מ'קען זאגן לא אמות ואספר מעשה קה. דער מלך האט געבעטן, נישט נאר איך וויל נישט שטארבן, אמאל איז דא ווען מען לעבט איז מען אויך געשטארבן. עס איז פון די ארבעה וואס זענען נחשבים כמתים, איז קען מען לעבן און מתה אנכי לא אמות כי אחיה, איך וויל נישט שטארבן בשעת איך לעב, איך וויל אז די לעבן וואס די אייבערשטער געבט מיר זאל זיין א לעבן וואס זאל קענען זיין אנגערופן מיט א נאמען פון לעבן. און דאס איז די חשיבות פון די מוסד, וואס יעדער וואס העלפט צו דערצו האט א געוואלדיגן חלק אין אויפשטעלן אזויפיל שטיבער, אריינברענגען שמחת החיים אין אידישע היימען. היינט נאכט קומט צו דערצו א סיום פון שס, הונדערטער אידן ארבייטערס זענען פארנומען א גאנצע וואך על המחיה ועל הכלכלה, האבן אראפגענומען א גאנצן טאג מקדיש געוועזן צו קומען און צו לערנען און מסיים צו זיין, ס'איז א געוואלדיגע זכות די שעות רציפות שטענדיג פון לימוד התורה איז א זכות, כל שכן ווען ס'איז אזא ציבור אידן צוזאמען און מ'לערנט עס ברציפות שעה נאך שעה, אפגעהאקט פון די וועלט פון אלעם ארום און ארום, און ס'איז לתועלת און זכות פאר די אלע וואס דארפן געהאלפן צו ווערן, ס'איז אוודאי א געוואלדיגע חשיבות די חלק לימוד התורה פון היינט, מ'רופט עס אן ס'איז א יום השס, א טאג וואס מ'האט געענדיגט שס, געפינט די וואך אין די פרשה ביי די מרגלים און דער אייבערשטער האט זיך געווען א חרון אף, כביכול באשעפער געוואלט מכלה זיין כלל ישראל, און משה רבינו האט זיך אנגענומען פארן אייבערשטן, פאר אידן. גערעדט פונעם אייבערשטן, און סוף איז געבליבן, דער אייבערשטער האט געזאגט יום לשנה. פסוק זאגט זענען געוועזן פערציג טאג זענען זיי געוועזן תרתי מסורות וואס מען האט אויסשפיאנירט ארץ ישראל, יום לשנה יום לשנה תשאו את עונותיכם, און מען וועט בלייבן אין מדבר וועט מען בלייבן פערציג יאר, און די הייליגע חתם סופר שטעלט זיך אז די יום לשנה אין פסוק דארטן וואלט געדארפט זיין צום סוף, נאר וואס זאגט מען איז געוועזן פערציג טאג אין ארץ ישראל און דער עונש וועט זיין פערציג יאר, יום לשנה. נאר יעדן טאג א יאר, די פסוק זאגט עס נאך פארן עונש, די טעג וואס מען האט אויסשפיאנירט ארץ ישראל, יום לשנה יום לשנה תשאו את עונותיכם, זאגט דער הייליגער חתם סופר אז די גמרא זאגט אין חגיגה אז ווען א מענטש איז עובר אן עבירה יום אחד ווערט עס גערעכנט כאילו ער האט עובר געוועזן כל השנה כולה, ווערט די גאנצע יאר וואלט ער געזינדיגט, דאס די פערציג טאג וואס אידן זענען געוועזן מרגלים איז נישט קיין פערציג טאג, ווייל א טאג ווערט גערעכנט, ביי א חטא ווערט עס גערעכנט אזוי ווי א גאנץ יאר האט מען געזינדיגט, איז דער חטא באשטאנען נישט פון פערציג טאג, נאר פון פערציג יאר, און אויף דעם איז געווען דער עונש פערציג יאר אז מען זאל זיין אינעם מדבר, וועגן דעם דער יום לשנה שטייט נישט ביים עונש, ביים חטא שטייט יום לשנה, אז דער חטא אליין ווערט גערעכנט פאר א יום לשנה. דאס איז ביי מידה רעה פון א עונש, כל שכן מ'רעדט פון א מידה טובה, א יום השס, א טאג וואס א מענטש געבט אוועק פאר תורה, איז יום אחד נחשב כשנה, ס'ווערט גערעכנט נישט ווי מ'האט איין טאג געלערנט, ס'איז נישט קיין יום השס, ס'איז א שס פון א גאנץ יאר. און יום האט אסאך מאל צוויי טייטשן, יום מיינט ימים מיינט טעג, און ימים מיינט א יאר אויכעט, ס'איז א יום השנה, ס'איז א יאר פון לימוד התורה. נישט נאר ס'איז א יאר פון לימוד התורה. מידה טובה איז מרובה פון מידת פורעניות חמש מאות פעמים. אז ביי חטא זאגט מען אז ס'ווערט גערעכנט א טאג פון אן עבירה פאר א יאר, איז ביי מידה טובה, לימוד התורה וואס מ'לערנט א טאג, ווערט גערעכנט נישט איין יאר, ס'ווערט גערעכנט אזוי ווי 500 יאר האט מען געזעסן און געלערנט. מידה טובה איז מרובה מיט 500 מאל. און דאס זאגט משה רבינו, די פרשה פון והיה אם שמוע תשמעו, אידן וועלן האלטן די תורה, למען ירבו ימיכם, עלן ענקערע טעג עלן נתרבה ווערן כמי השמים על הארץ, פון השמים ביז ארץ איז א מהלך פון 500 יאר, למען ירבו ימיכם, ענקערע טעג וועלן נתרבה ווערן כמי השמים על הארץ, יעצט מאכט מען נישט יעצט קיין סעודה פון א סיום פון איין טאג, ס'איז א סיום יום לשנה פון א גאנץ יאר, און חמש מאות שנה. און דאס וואלט געווען אפילו עס וואלט ווען געווען א יחיד וואלט געקומען לערנען, כל שכן ווען מען רעדט פון חמש מאות פעמים אזויפיל, וואס יעדעס מאל ווערט גערעכנט ווי חמש מאות שנה, איז די געוואלדיגע זכות וואס ס'האט פאר די וואס דארפן געהאלפן ווערן מיט זרעא חי וקיימא. סוף פון די פרשה די וואך איז דא די מצוה פון חלה, ראשית עריסותיכם, חלה תרימו תרומה לה', טייג דארף מען מפריש זיין חלה דערפון, די ראשית עריסותיכם, כתרומת גורן, כן תרימו אותה, אזוי ווי פון גורן דארף מען אראפ נעמען תרומה, איז פון עריסותיכם דארף מען אויך אראפ נעמען תרומה, חוקת עולם לדורותיכם, ס'איז א חק לדורותיכם. הייליגע ספרים שטייט, חתם סופר רעדט אויך דערפון, עריסותיכם האט צוויי טייטשן, עריסותיכם גייט ארויף אויף טייג, דאס איז דער פשוט'ער פשט, א קינד ווערט אנגערופן א תינוק המוטל בעריסה, א בעטל פון א בעיבי ווערט אנגערופן אן עריסה. די הייליגע חתם סופר טייטשט ראשית עריסותיכם, קינדער וואס איז נאך מוטל בעריסה, זיי ליגן נאך אין בעט, דארף מען שוין צוגרייטן געלט, זאגט ער, אז מען זאל האבן הוצאות פאר זייער תלמוד תורה זאלן קענען לערנען. ראשית עריסותיכם, די ראשית ווען זיי ליגן נאך אין די עריסה, חלה תרימו, זאל מען שוין מפריש זיין חלה, געלט, אז תרומה, תרומה איז תורה מ', אז מען זאל קענען לערנען שפעטער תורה. זאגט ער ווייטער, כאטש נישט יעדעס קינד וואקסט אויס א גדול בישראל, די גמרא זאגט אלף זענען נכנסים לבית מדרש, און הונדערט גייען ארויס למקרא, און צען למשנה, און איינער גייט ארויס לגמרא, אחד מהם יוצא להוראה, נישט יעדער וועט געלונגען, דעסוועגן דאך, א איד דארף פארנעמען זיך, מיין קינד זאל איך געבן א חינוך ער זאל קענען אויסוואקסן, זיין די אחד וואס איז יוצא להוראה. די כתרומת הגורן, אזוי ווי מ'נעמט אראפ תרומה פון א גורן, איז נישט אלעס תרומה, ס'איז נאר אחד ממאה, מ'נעמט אראפ חיטה אחת איז פוטרת את הכרי, כן תרימו אותה. אזוי דארף זיין ביי חינוך פון די קינדער, דארף מען אויכעט, אפילו עס וועט נישט אלע אלה וועלן זיין יוצאין להוראה, דארף מען מפריש זיין חלה פאר דעם אחד וואס וועט ארויסקומען, וואס ער וועט זיין דער מובחר צווישן זיי. לענינינו, מען קען זאגן ראשית עריסותיכם, ווען מען רעדט פון שטיבער וואס זענען צובראכן און מען דארף זיי העלפן, ס'פעלט די עריסה פעלט פון די שטוב, דאס קינדער בעטל איז נישטא, אויף דעם ראשית עריסותיכם, אז מען זאל קענען כאטשיג אנהייבן צו זען עריסותיכם, אנהייבן צו זען א בעטל פונעם קינד אין שטוב, חלה תרימו, פאר דעם דארף מען מפריש זיין געלט, ס'איז א געוואלדיגע זכות וואס מען האט אויפצושטעלן שטיבער מיט קינדער, ס'איז דאך דא א שילוב יעצט דא פון תורה מיט וואס מען העלפט ארויס פאר דורות עולם, מען געפינט אין די גמרא אז א ספר תורה טאר מען נישט פארקויפן פאר קיין שום דבר מצוה, צוויי זאכן וואס מען קען פארקויפן א ספר תורה, אויף לימוד התורה, ער וויל זיך אריינזעצן אין כולל פאר א יאר צוויי לערנען, און ער האט נישט קיין געלט, און האט א ספר תורה, מעג ער פארקויפן די ספר תורה כדי ער זאל קענען זיצן און לערנען, און נאכדעם לישא אשה, כדי ער זאל קענען מעמיד זיין דורות, מעג מען פארקויפן א ספר תורה, דאס איז די צוויי חשוב'סטע מצוות וואס איז דא, די חלק לימוד התורה פון היום הש"ס, די צווייטע חלק פון אויפשטעלן דורות, דאס איז די חשוב'סטע מצוות וואס איז דא, פאר דעם ראשית עריסותיכם איז חלה תרימו לה', דארף מען זען מפריש צו זיין חלה ארויסצוהעלפן אז ס'זאל קענען זיין די ראשית פון די עריסותיכם. און אז די אייבערשטער געבט און שענקט אז מען האט קינדער, דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן, די מתנה וואס דער באשעפער געבט, אז מען דארף נישט אדורך גיין שווערע זמנים, אסאך מאל מען האט חתונה און דער באשעפער העלפט מען האט תיכף קינדער, מען נעמט עס נאטירליך, ס'איז גרענטעד וואס מען האט באקומען, עס פעלט די הודאה צו דאנקען פארן אייבערשטן אז מען דארף נישט מיטמאכן וואס ליידער אסאך מאכן מיט, מען דארף דאנקען דעם רבונו של עולם, באשעפער געבט קינדער, און טון אזוי ווי די מאמע פון שמואל האט געטון, חנה, געווען אן עקרה יארן לאנג, נישט געהאט קיין קינדער, און זי האט געבעטן פארן אייבערשטן אז טאמער זי וועט האבן א קינד וועט זי מפריש זיין דאס קינד, וועט עס אוועקגעבן פארן רבונו של עולם, כל ימיו וועט ער זיין שאול לה', איז אלט געווארן צוויי יאר האט זי אים ארויפגעטראגען צו עלי הכהן אין בית המקדש, פון דעם האט ער געהייסן שמואל, ווייל האט אים אוועקגעגעבן פארן אייבערשטן. דער אייבערשטער העלפט אז מען האט ראשית עריסותיכם, באשעפער געבט, מען האט תיכף אין אנהייב האט מען שוין קינדער, חלה תרימו לה', דארף מען עס מפריש זיין חלה פארן אייבערשטן, די תורה זאגט ווי אזוי מען מפריש קינדער פארן רבונו של עולם, כתרומת גורן כן תרימו אותה, תרומת גורן מען נעמט אראפ פון די תבואה וואס מען האט, נעמט מען אראפ אביסל פון די תבואה, מען זאגט דאס בין איך מקדש פארן אייבערשטן, תרומה, מיט דעם ווארט וואס האט ארויסגעזאגט, דאס בין איך, ס'זאל זיין תרומה, איז חל א קדושה תיכף אויף דעם פשוט'ן ווייצל וואס מ'האט גענומען, מ'איז חייב מיתה אויב איינער עסט עס, דא א מצוה פון משמרת תרומותי, מ'דארף אים אפהיטן, ווייל דאס דאס איז קודש. אייבערשטער געבט, ראשית עריסותיכם, חלה תרימו, מ'דארף מפריש זיין, די קינדער דארפן מפריש זיין תרומה לה', פארן אייבערשטנ'ס וועגן, כתרומת גורן, אזוי ווי מ'נעמט אראפ תרומה, איז ווערט נתקדש, די תרומה ווערט נתקדש מיט א דיבור בעלמא, כ'בין עס מקדש פארן אייבערשטן, ווערט נאכדעם חל דערויף א קדושה, מ'דארף זיך אנדערש אפגעבן מיט די תרומה, מ'קען נישט די תרומה לאזן זיך וואלגערן אויף א פלאץ ווי ס'דארף זיך נישט צורייען, אויף א פלאץ ווי ס'קען צוקומען צו טומאה, כן תרימו אותה, אזוי דארף זיין, באשעפער געבט קינדער דארף מען עס פארנעמען, צוריק באצאלן פארן אייבערשטן, דאס קינד געב איך אוועק פארן רבונו של עולם, איך וועל האבן די מעגליכקייט, וועל איך זען אויסצוהאלטן, ער זאל קענען זיצן און לערנען און אויסוואקסן גרויס אין תורה, ס'געלונגט נישט ביי אלע קינדער, תרומה איז אויך נישט אלעס תרומה, אבער מען דארף טון וואס מען קען, ס'זאל זיין חלה תרימו לה', און דאס איז חוקת עולם לדורותיכם, קינדער וואס דער אייבערשטער געבט און מען זאגט אז ס'פעלט, איז מתה אנכי, ס'איז מתה אנכי אויף די וועלט. אז נישטא קיין קינדער איז ליידער די שטוב אזוי ווי מתים און מען האט נישט יענע וועלט. די גמרא זאגט אז ווען א מענטש לאזט איבער קינדער וואס גייען אויפן ריכטיגן וועג, דוד המלך שטייט נישט ביי אים קיין מיתה, וישכב דוד, ווייל ער האט איבערגעלאזט בן כמותו, די אייבערשטער געבט, מען האט קינדער און מען קען ערציען די קינדער ערליך, איז נישטא קיין מיתה אינגאנצן, אפילו מען גייט אוועק פון די וועלט לעבט מען נאך ווייטער. און דאס איז די זכיה וואס מען האט אז מען איז זיך צוזאמגעקומען. סיי צו לימוד התורה און סיי צו די פעולות וואס קומען ארויס, ס'זאל זיכער זיין א געוואלדיגע זכות פאר די אלע וואס דארפן געהאלפן צו ווערן, די זכות פון תורה זאל ביישטיין, תורה איז דאך די אלע ברכות פון די וועלט ליגן דאך אין די תורה, ווי מען האט פריער גערעדט, נישט תורה פון א יחיד, א תורה פון א רבים, און א תורה פון בעלי בתים וואס האבן אוועקגענומען זייער צייט פון ארבעט און זיך מפריש געווען און זיך איבערגעלאזט די שטוב און געקומען זיצן און לערנען תורה, איז זיכער אז די תורה וועט העלפן זיין מגין זיין פאר די אלע וואס דארפן האבן די זכותים, און נישט נאר פאר די וואס דארפן האבן די זכותים, ס'איז א זכות פאר זיך אליין אויכעט. ווי חשוב איז א טאג וואס גייט אדורך פאר א מענטש און ער איז געזעסן און געלערנט פון צופרי ביז ביינאכט, ס'דארף נישט אוועקגיין פאר כל הון דעלמא די חשיבות פון אזא טאג, ס'איז נישט איין טאג, די גמרא זאגט עס ווערט גערעכנט יום לשנה, א גאנץ יאר וואלט ער געזעסן און געלערנט, איין טאג אינעם יאר קען ער מאכן ווי די גאנצע יאר איז ער געזעסן און געלערנט, איז זיכער אז די זכות וועט ביישטיין, וויל איך נאר אזויפיל ווינטשן פארן גאנצן ציבור און פאר די עסקנים וואס געבן זיך אפ ארויסצוהעלפן, זייער זכות איז זייער גרויס. נאר דער וואס העלפט זיי צו האט אויך א געוואלדיגע זכות אין אלע זייערע מעשים טובים, אלע דורות וואס איז דא שפעטער ווערן פאררעכנט פאר די וואס האבן צוגעהאלפן אז זאלן קענען קומען אויף די וועלט, זאל דער אייבערשטער געבן זאל מען זען שמחות און נחת ביי אונזערע קינדער, בנים ובני בנים, עוסקים בתורה ובמצוות, און אלע אינאיינעם זאל מען זוכה זיין אקעגן צו גיין משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. כל עמו יחדשני קדוש ברוך הוא ולעיני כל עמו בית ישראל בכל מקום שאני ובלברכו ששוני לשמחו שיהיו לחומו לבנוזו וחלקו לשמי יסתוי בויס לבסוי רסוי בויס לחיים לשולוי ולרפיו שלנו לגילו קרויבו Agoy Agoy Eloisi mi koleru Amaloch agoy amaloch agoy Yiburay chesan yudim Amaloch agoy Eloisi Amaloch agoy Eloisi Agoy Eloisi mi koleru Amaloch agoy agoy Amaloch agoy Eloisi We go alone shiken amaloch Amaloch v'siti rai bigu Di bist noch mein gestage wein kim te gein fin Gott allein der Malach v'siti rai bigu Oy Gott soll di schicken Amalach Amalach v'siti rai bigu Di bist noch mein gestage wein kim te gein fin Gott allein der Malach v'siti rai bigu Tu vesifo da bridum vo de lo yukim lo yukim lo yukim Itzi ai tu vesifo da bridum vo de lo yukim lo yukim lo חסדים ווייל מאתו לא תצא הודאה. אבער מיר טוען צו דעם נישט טויגן, מיר ווילן זען מיט די אייגענע אויגן דיינע חסדים וואס זענען אזוי גרויס. אם אתה מזמר בכל יום, בכל יום בלי מתוירו, גם התוירו מזמר לכו לכו, המזמר בתוירו. אם אתה מזמר בכל יום, בכל יום בלי מתוירו, גם התוירו מזמר לכו לכו, המזמר בתוירו. זמר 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 בכל יום זמר, זמר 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 בכל יום זמר, הידלה הלידלה התניאלה, בלי ימי דתוירו. זמר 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 בכל יום זמר, זמר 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 בכל יום זמר, הידלה הלידלה התניאלה, בלי ימי התוירו. Das avois leimu shviru levu shois nichois meshumu yisayru lenefesh mitzayru du sir haluchu Shabbos Shabbos menichu. Benigin in yimu, benigin in yimu. Uy mil tifeires got lecho, nafshi lechu komu, nafshi, nafshi lechu komu. Oh, v'shir eroich lechu, benigin in yimu, benigin in yimu. Mil tifeires got lechu, nafshi lechu komu, oy nafshi, nafshi lechu komu. Usai. תשמעון היום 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 וביער מוסי כוסי מר וביער מוסי כוסי מר וביער מוסי ay מוסי ay מוסי וביער אוי im בקוי לא ישמעון יוי מה יוי מה יוי Ich hab da Marbe, wie ich hab da Mann, wie die will war. Ich hab ein Lieb und Lamm, Schumai. Oi, mit an Nemme, sie du's wo die die. Ja, Kind, sie dir it liest. Oi, ich hab da Marbe, wie ich hab da Mann, wie die will war. Ich hab ein Lieb und Lamm, Schumai. Man kind, find ich dich auch Manuel. Weil Rachmune, liebe Boel. Oy asher kidshuni kidshuni b'mitzvot yisa kidshuni b'mitzvot yisa v'tziluni oy lehiyadlik navayit shel Shabbos. Unu shema techinusi techinusi buwais azois b'schisune v'rivke rochayim v'laye in zer heilige mames im oy sayni. Oy unu shema shema techinusi techinusi buwais azois b'schisune v'rivke ruchayim v'laye in zer heilige mames im oy sayni. Oy bashefer in zeben sich mischane Oy de kinderlech wie de lecht sollen schane Shelo ich ben ayroy bi olam vuet Shelo shelo ich ben ayroy bi olam vuet Beshe Hashem beira avrubom, oy avoy. Amach dem letzais men ha-Shabbos im amadim luvoy. Beshe Hashem beira avrubom, oy avoy. Amach dem letzais men ha-Shabbos im amadim luvoy. Hashem no gilo no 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 gilo ונסמכו זה היום, עשו השם no gilo. נאך אזא געהויבענע טאג ווי מען באפעסטיגט די שלושה עמודי עולם, תורה, עבודה און גמילות חסדים. תורה, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בחמש שעות. מען האט היינט געזען א גן עדן התחתון, ווען הונדערטער לומדים האבן זיך מייגע געווען בתורה לזכות אונזער ברודער המצפים לישועה. א איד א לומד איז דא געווען די ערשטע יאר פון יום השס, און ער זאגט מיך ער ווייסט נישט אויב ער קען ענדיגן די צען דפים. פרעג איך אים פארוואס מען האט יעצט אנגעהויבן לערנען, זאגט ער מיר ווייל א גאנץ יאר האט ער נישט קיין חברותא, ער האט נישט קיין געהעריגע קביעות עתים לתורה, און ס'איז שווער פאר אים צו לערנען. דער זעלבער איד קומט צו פאריאר צו מיר, ער זאגט מיר נאכאמאל, איך ווייס נישט אויב איך קען ענדיגן די צען דפים. פרעג איך אים, וואס איז די יאר? זאגט ער מיר, פאריאר ביום השס האט ער טועם געווען די זיסע טעם פון תורה, און א דאנק דעם האט ער גענומען א חברותא, און ער לערנט תורה א גאנץ יאר, און ער גייט לערנען די צען דפים בעיון גמרא רשי תוספות. טעמי וראי כי טוב השם. עמוד עבודה אין א גרינעם דינסטאג, לא שבת היום ולא יום טוב היום, האבן ענק טייערע לומדים אלעס אויפגעגעבן צו קומען צו די יום השס פון די נאנט און פון די ווייט. איך וויל באגריסן די חשוב'ע לומדים פון מאנטריאל און טאהש וואס האבן געמאכט די לאנגע וועג צו זיין דא מיט אונז היינט. ר' ירחמיאל פון טעקסעס האט געוואלט זיין part פון די יום השס, ער האט געזאגט ער גייט זיך אריינזעצן אין א שול אין טעקסעס און לערנען, אבער ער וויל זיין part, ער וויל זיין א חלק פון דעם, האט ער געשיקט א שליח דא היינט ר' לעזער פריד זאל לערנען לזכותו. עמוד גמילות חסדים איז פשוט, מען האט שווער געארבעט, ס'איז נישט אנגעקומען גרינג צו שאפן סכומים צו קענען אריינשיינען א שיין פון ליכטיגקייט אין אידישע שטיבער. עס איז באקאנט פון צדיקים אז די גאנצע עבודה פון חודש אלול, ראש השנה, יום כיפור און סוכות איז צוצוקומען צו דעם אתה הראת לדעת כי השם הוא האלוקים ואין עוד מלבדו. ווען מען זעט די נאמען פון א פירמע ברענגט עס געווענליך ארויס וואס די פירמע טוט, למשל האום דיפאו העלפט בויען הייזער. מען זאגט א איד, וואס הייסט א איד? פארוואס רופט מען אים א איד? ווייל א איד קומט פון די לשון פון יהודה, פון הפעם אודה השם. די תכלית פון א איד איז צוצוקומען צו דאנקען דעם הייליגן באשעפער. טייערע אידן, עס שטייט פון רבי שלמה קלוגער א מורא'דיגע זאך. ווען א טאטע געבט פאר א קינד הונדערט דאלער און הייבט אן ציילן א הונדערטער נאך א הונדערטער נאך א הונדערטער, גייט נישט דער קינד זאגן פאר יעדע הונדערטער א שכוח, ער ווארט ביז ער ענדיגט ציילן, אים געבן טויזנט דאלער, זאגט א שכוח. זאגט אבער דער הייליגער באשעפער, ווען קען מען זאגן באשעפער א שכוח? יעדע רגע יעדע מינוט באגיסט אונז דער אייבערשטער מיט זיין גרויס חסדים, זאגט רבי שלמה קלוגער, הודו לה' כי טוב, אלעמאל, ווייל כי לעולם חסדו. דער הייליגער חידא זאגט, הודו לה' כי טוב, אז א איד דאנקט דעם הייליגן באשעפער, וועט ער זוכה זיין כי לעולם חסדו, אלעמאל צו זען חסדים פון די הייליגע באשעפער. זאל די אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו זען רחמים וחסדים גלויים מתוך שפע קודש בכל טוב. טייערע אידן, עס איז יעצט א עת רצון ווען אידן וועלן זיך אויפשטעלן און דאנקען די אייבערשטער ברבים. איך ווייס אז ס'דא אסאך אידן וואס האבן געזען ישועות וואס האבן דערציילט און וואס אידן האבן צו דערציילן. איך וויל געבן א געלעגנהייט פאר ווער עס וויל ארויפקומען יעצט און דאנקן די אייבערשטן ברבים, אזוי ווי עס שטייט ובתוך רבים אהללנו. איך וועל אנהייבן מיט א פרישע מעשה וואס איך געהערט היינט אינדערפרי פון א לומד. א איד האט געזען advertised אז סגייט זיין היי יאר יום הש"ס, און ער האט זיך אנגעשלאסן פאר א רפואה פאר זיין ניי געבוירן קינד וואס איז שוין פיר חדשים ליידער אין שפיטאל. איך וויל מודיע זיין טייערע אידן, אז ר' משה יעקב פישער'ס יונגעלע איז נעכטן ארויסגעקומען פון שפיטאל, און ער גייט און ער גייט בעזרת השם מארגן מאכן א ברית. אודה השם מאוד בפי ובתוך רבים אהללנו, אביסל פארציילן וואס איך בין אריבער, איך האלט היינט, יעצט שטיי איך ברוך השם בערך קרוב צו צען יאר נאך די חתונה, איך געדענק ווען איך האב געהאלטן בערך דריי יאר נאך די חתונה, איך בין געגאנגען, מ'האט געמאכט עפעס, געדארפט מאכן אפאר tests, צוריק געקומען results וואס געוויזן זייער זייער שלעכטע numbers, שלעכטע תוצאות, ס'איז געהאלטן ביי א מצב ווי איך האב געהאלטן ממש ביים אויפגעבן, און עס געווען אסאך אידן וואס האבן מיר דעמאלטס פרובירט צו מחזק זיין וואס האט זיי נישט געהאלפן, און פלוצלינג האב איך באקומען דעמאלטס א טעלעפאן call פון ר' מרדכי מאיר קעניג פון עירטיים, וואס ער האט מיך גערופן דעמאלטס און ער האט מיך מחזק געווען אז מען דארף זיך נישט דערשרעקן פאר די numbers, דער אייבערשטער וועט העלפן. איז אריבער נאכדעם אפאר cycles פון IVF, און ס'איז נישט געלונגען, ענדליך איז ברוך השם געווען, ס'איז געלונגען מיט בערך צוויי יאר צוריק האב איך געהאט מיין ערשטע קינד. מיר דער דאקטער דעמאלטס געזאגט אבער דו ווילסט דו האבן נאך א קינד זאלסטו וויסן אז נאטירליך וועסטו קיינמאל קיין קינד נישט קענען האבן, דו וועסט נאר קענען גיין דורך IVF. איך האב אבער שוין געהאלטן דעמאלטס נאך אסאך מסיבות פון עירטיים וואס האט מיר געהערט אסאך דרשות פון ר' שאול און פון אנדערע וואס האט מיר געגעבן די חיזוק אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט און מ'דארף נישט אלעס הערן וואס די דאקטער האט צו זאגן אייביג. און ברוך השם ערב שבת זכור די יאר האב איך געהאט מיין צווייטע קינד 100% נאטירליך. דער דאקטער האט מיר געזאגט, ווען ער האט געהערט דערפון האט מיר דער דאקטער מיר געזאגט, שכוח פארן מיך דערמאנען אז איך בין נישט בעל הבית אויף דער וועלט, דער באשעפער פירט נאך זיין וועלט. אוי אוי די אשי מיין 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 בפי אוי מסך רבים אוי אלע לדי אוי אוי די אשי מיין אוי מיין מיין בפי אוי מסך רבים אלע לדי. מיין נאמען איז מענדל קאהן, איך בין שוין א ווייל, כ'האב דא אסאך גוטע פריינט, איך בין שוין involved מיט לומדים ברוך השם זייער זייער אסאך יארן, ברוך השם. איך וויל מיט איין ווארט זאגן, ווער זענען אונזערע לומדים? ווער זענט עטץ מיינע גוטע פריינט? פאריאר האט דא געזאגט די חשוב'ע דיין הגאון הצדיק רבי חיים אהרן שליט"א, אז די הייליגע רבי אלימלך פון ליזענסק האט געזאגט אז ער געדענקט נאך מעמד מתן תורה, נישט נאר ער געדענקט מעמד מתן תורה, ער געדענקט נאך נעבן וועם ער איז געשטאנען. האט ער געפרעגט די חשוב'ע דיין, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים, דאס זאגט די הייליגע ר' מיילעך אז ער געדענקט נעבן וועם ער איז געשטאנען, האט די דיין געענטפערט אז ווען א איד לערנט תורה און ער פארגעסט נישט פון זיין ברודער וואס שטייט נעבן אים, דאס הייסט געלערנט תורה, און דאס זענען אונז לומדים, די זענט עטץ חשוב'ע לומדים, איך ווייס ווייל איך האב גערעדט מיט זייער אסאך פון ענק ברוך השם, מורי ורבותי, דאס אז ס'איז דא מופתים, ישועות, רפואות פון די זכות וואס אחינו בני ישראל לערנען שס לכבוד אחינו בני ישראל, דאס איז שוין א proven fact, אין ספר ליקוטי מוהר"ן שטייט אין די ערשטע שטיקל, דע. כי על ידי התורה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים ומתפללים. אזוי די ערשטע שטיקל האט די הייליגער ר' נחמן ברסלבער אנגעהויבן זיין ספר. מורי ורבותי, אפאר וואכן צוריק רעד איך מיט א לומד וואס ער וויל זיך איינשרייבן, פרעג איך אים וואס טוט זיך מיט דיין חברותא? ער איז דא געווען פאריאר, דער לומד וואס איך רעד איז אויך דא געווען פאריאר, וואס טוט זיך מיט אים? ער ווארט שוין אזויפיל יארן פאר קינדער, ער איז דא געווען פאריאר, אפשר זאל ער קומען די יאר אויכעט? זאגט ער מיר, היינט קענסטו נישט רעדן צו אים, איך האב גערעדט צו אים אפאר וואכן צוריק, יענע טאג, זאגט ער מיר, היינט קענסטו נישט רעדן צו אים, דו קענסט נישט רעדן צו אים היינט, וואס קען איך נישט רעדן צו אים, וואס גייט פאר, איך האב מיך דערשראקן, רבותי עפנטס ענקער הארץ, עטס ווייסט וואס גייט פאר? יענע טאג וואס כ'האב גערעדט צו די חברותא האט זיין חברותא געהאט די ערשטע קינד נאך יארן לאנג ווארטן, מורי ורבותי. חסדי השם כי לא שמי וכי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שמי וכי לא יכולי רחמיו חסדי השם כי לא שמי כי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שמי כי לא יכולי רחמיו. ס'איז א מצוה מפרסם צו זיין די אפענע ישועות וואס מען זעט פון די זכות פון די לימוד התורה, פון לימוד התורה ברבים, א גאנצן טאג וואס אידן געבן זיך אוועק. איך בין א שליח פון א חבורה אין קרית יואל, בית מדרש ישמח משה, אונז זעמיר דא איבער א מנין אינגעלייט, ס'איז געווען א חברותא צוויי אינגעלייט, ר' יצחק וואלף לעפקאוויטש און ר' ליפא גוטמאן, פאר צוויי יאר צוריק, ס'איז געווען די ערשטע מאל וואס עיטעם האט געמאכט די סדר הלימוד, און זיי האבן אפגעמאכט זיי גייען קומען, זיי לייגן אוועק די בושה אין א זייט, זיי האבן געקומען און געלערנט, און כ"ח ניסן תשפ"ה איז דער רבי יצחק וואלף געהאלפן געווארן מיט זיין זון למזל טוב. און ס'איז געקומען א יאר שפעטער, ר' ליפא איז נאכנישט געווען געהאלפן, זיי זענען נאכאמאל געקומען צוזאמען מיט אמונה בשם און מיט תפילה, און זיי האבן שטערקער מתפלל געווען, און די יאר כ"ה ניסן איז רבי ליפא געהאלפן געווארן מיט זיין בן בכורו. כי כל פלך הוא יודע, כי כל פלך הוא יודע, בכל לשון, בכל לשון, אוי לכו תשובה. בכל לשון, בכל לשון, אוי לכו תשובה. בראשית כל הקהל הקודש רבנים ותלמידיהם לומדי יום הש"ס רבותי די ווערטער קומען ארויס פון הארץ ארויס, איך בין אביסל הייזעריג היינט נאך פינף שעה לערנען ברציפות צוזאמען מיט אזא חבורה, די התרגשות גיסט איבער די הארץ, און ס'איז געקומען די צייט צו זאגן וואס ס'שטייט אין רשי אין פרשת חיי שרה אויף שרה אמנו, זאגט רשי בת קוף כבת כף, איז דא א פשט אויף דעם אז בת קוף איז די מזמור לתודה די קאפיטל קוף אין תהלים, בת כף איז די קאפיטל כ' די יענך ה' ביום צרה. אסאך מאל ווען מען דאווענט פאר א ישועה דאווענט מען מורא'דיג שטארק און מען בעט דעם אייבערשטן מורא'דיג שטארק מיט די גאנצע הארץ פאר די ישועה, און למעשה ווען ס'קומט די ישועה זאגט מען שכוח, thank you. אבער שרה אמנו און שרה אמנו איז נישט אזוי געווען. שרה אמנו איז געווען בת ק' כבת כ', דער מזמור לתודה איז געווען די זעלבע אזוי שטארק ווי בת ק' ויענך ה' ביום צרה. היינטיגע טאג בין איך געקומען דאנקען דעם אייבערשטן ווען מיט צוויי יאר צוריק ווען די יום השס האט זיך געעפנט האב איך געהאט די זכיה זיך אנטיילצונעמען, איך האב דעמאלטס געהאלטן זיבן יאר נאך מיין חתונה, איך האב נאכנישט זוכה געווען דעמאלטס צו זרע של קיימא, מיין הארץ האט געשטוינט צו זען וויאזוי הונדערטע אינגעלייט קענען ניטאמאל מיין נאמען און זיי קומען פאר מיר, זיי קומען זיכער צו מאכן אז איך זאל אנקומען צו די גליקליכע מאמענט, און איך האב ממש, איך האב נישט קיין ווערטער צו באדאנקען, א יאר איז אדורך און איך בין נאכאמאל געקומען צו די יום השס, אבער מיט א אנדערע באדייט. ברוך השם א חודש נאך די יום השס תשפ ה האב איך זוכה געווען צו ערהאלטן מיין בכור די אינגל שמואל ניירא יאיר. און דעמאלטס איז אריבער א גאנץ יאר, און היינט צוטאגס קום איך דא צו די יום השס מיט סאך א העכערע באדייט צו זען און זאגן שקויעך פאר יעדעם איינעם פון ענק וואס האט זיכער געמאכט אז איך קום אן צו די גליקליכע מאמענט. אין דעם צייט דארפן אונז וויסן אז ס'איז דא נאך אסאך אינגעלייט וואס זענען וואס זענען יעצט אין די מצב וואס איך בין געווען צוויי יאר צוריק, און לאמיר אלע זיי אינזין האבן זיכער מאכנדיג אז זיי זאלן שטיין דא אויף דעם stage נעקסטע יאר דאנקען דעם אייבערשטן. כ'וועל ענדיגן מיט איין ווארט, אין פרשת כי תבוא זאגט די פסוק וענית ואמרת, ביי ביכורים ווען א מענטש ברענגט ביכורים דאנקט דעם אייבערשטן, זאגט ער די פסוק וענית ואמרת זאגט רשי לשון הרמת הקול, פרעג איך ענק טייערע אידן, ווי איז דא א גרעסערע הרמת הקול צו זאגן שכוח פארנעם הייליגן באשעפער אין דעם פלאץ, די אידן וואס האבן אינזין די אידן, so יעצט קומט אריין די פסוק אודה השם בכל לבב אודה השם עוד בפי ובתוך רבים אהללנו. מזמור לתודה, מזמור לתודה, הריעו לה' כל הארץ, תקדיש השם בשמחה, בואי לפניו ברננה, כי השם אלוקים, יעשני ולא ינחנו, יעשני ולא ינחנו, אוי מצוי תורה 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 הקדושה. א גרויסע שקויעך פאר מיין הייליגע טייערע זיסע חברה. די גאנצע גמרא ביומא חדא, די קדושה מיט די הארה מעין עולם הבא ברענגט די ישועה. אנטשולדיגטס. מיין מיין אידיש איז איז אביסל שוויגער אבער shout out to לייבי זופניק for that. שלום עליכם רבי אידן, fellow fellow friends, ממש my name is חיים ראטסטין, I'm the or in Yiddish I'm sorry I forget this is אידישע חברה, my name is חיים שלמה ראטשטיין, יא? okay I'm working on it. And I here represent, I'm here to represent the, really the entire A-Time staff. I'm the Chief Operating Officer, COO of the organization, which means that all I do is bring the vision and the incredible mission of Rabbi Shaul Rosen and his wife, and Rabbi Moshe Fisher, mein chaver, and everyone else involved in the organization, all the staff. This is not turning into a whole infomercial, but just understand everyone here, coming from a, a couple themselves. My wife and I, I've, I've been working for the organization for five years, over five years, Baruch Hashem, and I'm married more than multiples of that, and we're still waiting for our first. And Baruch Hashem, there's an organization like Atime and Gita Yidden like yourselves who care enough to come out and spend an entire day, not just one day, months. I, I, I know what this looks like. It's not, it's not so comfort- comfortable raising money, spending all the time preparing, learning. Not all of us are able to sit and learn all day. So this is mamish, mamish a, a sweet, sweet thing that just from all the couples I want to share with you. This mamish means a lot in English. Mamish means a lot. So thank you so much from us, from all the couples at the organization that the Atime helps, the thousands of couples that we help. Thank you from mamish from the bottom of our hearts. And everyone else keeps going over and saying Avert and Rav Mendel Cohen re- re- reference to Rabbeinu. I just have to say, I have, have Hargasha, I have to say it. Rabbi Nachman, Rabbi Nachman says that this week's parsha, actually, the, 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 the Meraglim, they say, they refer to Eretz Yisrael as Eretz Ocheles Yoshveha It's a land that devours its inhabitants, which obviously was said in a negative thing, it was a negative way. Dibasam Ra, about the land, which was an unfortunate thing. We're still paying for it until this day. But Rabbi Nachman, as he does, he says, yeah, in, yeah, in, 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 in Chitzonius, that's it was a negative thing, but in Pnimius, it's mamish true about the land. Eretz Yisrael is a place where you're there and mamish swallows you up, no? You just mamish, you walk around the Avira Da'ara, you're just there. It's just, you can't even explain it. It's just mamish swallows you up. Rabbi Nachman says the same thing is Bechina of tzaddikim, the Bechina of the sukkah, and dare I say, dare I say, just sitting in the beis medrash here today, it was Mama's Eretz Acheles Yeshvehi. You just, you were swallowed up. You just felt it. it was, the room was energetic. It was a fire. It was a bren. The chevra, I, I, I barely got to sit and learn for so long, and it was such a, uh, such a pleasure and as a chus to sit and learn with all of you and finish Gans Shas together. The chus of all the couples waiting for their Yeshua. So again, thank you, everyone in this room, for the months of work and all your, your wives and your family, or those who are, who are zocha to have wives, your wives, everything, everyone that was behind the scenes here. The big two, you know who you are. Rabbi Eli Griffel, the director of Shasathon. Shas, oh my gosh, Yom Shas. That's, that's a blooper, blooper for the real. Blooper for the real. Oh, bye. It's funny. People know, people know. Okay. Chevra. This is why I'm really here. To continue with the Shevach Ve'odah. Appreciation for the sorry alafim. Like I said before, raising money is not a simple thing. It's going out of your comfort zone. A lot of chevra here really stretched themselves, and I'm here to thank them. First and foremost, of course, I mentioned it before, Rav Moshe Fisher, the president and Nasi of the organization, Yedidi, my close, my close chaver. I'm so, I'm so happy to, to be a, considered a colleague of, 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 of Rav Moshe Fisher, let alone a friend. And we have Rav Moshe Ur and Yehuda, Rav Yehuda Hershkovitz as well. We have, let's hear it, Chevra, these people that stretch themselves mamish. Everyone here worked really, really hard. We just want to call out the ones that mamish has Naftali Tzvi Fastin and Rav Yisrael Yoshua Fastin. We have Beidish Retek and Shimon Retek. We have Shlomo Shimon Brach and Rav Chaim Yehuda Weiss. We have Usher Moshe Bloom, another Yedid of mine. Rav Bloom, Moshe Bloom, very involved in a time, behind the scenes, very quietly. Tishkoyach Harosha Moshe Bloom and his Chavrusa, Yona Kohn. And we have, I love this, the Kehilis HaKodesh and the Rosh Kahol. We have the top teams here, Bubov 45 with the Rosh Kahol Eliezer, Paltiel, Weisblum, and we have Chasidei Ger with their Rosh Kahol, Yisrael Mendel Schmidt. And we have, let's hear it, Chevra. These teams are fire. I was looking at it just growing and growing. Teamwork makes the dream work. I don't know how to say that in Yiddish. Someone tell me later. Kal Yitav Leiv from Williamsburg, Rav Yoel Wertheimer, Wertheimer, the coach, the Rosh Kahal for them. And we have Skver with their team, and Rav Yaakov Zilberman, their Rosh Kahal. And finally, Kahal, Shaarei Tzion, Debabov, with David Aaron Frankel as their Rosh Kahal. Shkoyach Alice. Thank you everybody again for myself and on behalf of the staff, the couples. You're all Shatzitzi Yidden. Keep up the great work and keep inspiring all the couples out there to understand and know that we're here for them, and that's what Atime is here for. From the moment they know they have a challenge to the moment that they're finished building a beautiful family, whether it's a couple, an individual, or a family, we're looking to help build Yiddish families. So I've taken my time, and with that, I yield back. L'chaim tov milasham yidden, I love you all. Mazel tov, mazel tov on the siyum, and looking forward to continuing dancing and sitting and kumsing tonight. L'chaim tov milasham. מכבד זיין רבי יהודה הערשקאוויטש, top לומד מיטן בענטשן. רבותי, מיר וועלן בענטשן. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם ברשות מרנן ורבנן ורבותי נברך אלוהינו שאכלנו משלו ברוך אלוהינו שאכלנו משלו ובטובו חיינו. ברוך אתה אדוני הזן את הכל. ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המזון. ברוך אתה אדוני בוני ברחמיו בירושלים אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. לאמיר זינגען צוזאמען כי אליך תראני ואומר חיוני כי לא יראני כי לא יראני אדם וחי אליך מ'זאל מיטזינגען ווארעם און ליבליך. כי לא יראני כי לא יראני אדם וחי לבי לבי בשורי לבי לבי בשורי ירנני ירנני. לבי יבשורי לבי לבי יבשורי יענני יענני אל גל חוי זינג מיט מיר צוזאמען יא la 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 תמול נפשי Oh ya la la ya la la ya la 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 kol malech ubesuri הלכו ברוני ויומה היוני אל תעזוי אודם וחוי כילך ברוני ויומה חברה, קומטס אריין, רבותי, קומטס אריין, רבותי, קומטס אריין! צום צענטל געלאדענט. כי לא יראני אדם וחוי. יואלי, דו דארפסט שטיין ביי choir. אוי אוי. אזוי שיין. ירנני. חברה, שעמט זיך נישט, קומטס אריין, קומטס אריין. אוי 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 ליבי, ליבי יסורי, ליבי, ליבי יסורי, ירנני, ירנני, אל אני ישיינו ולבי איי אני ישיינו ולבי איי אני ישיינו ולבי איי אני ישיינו ולבי איי קויל דוי די דוי פיי תשחי לי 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 אלע צוזאמען קויל דוי די דוי פיי קויל דוי די דוי פיי תשחי לי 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 נאך אזא הערליכע טאג בעט מען דעם אייבערשטן א קליינע תפילה, שבתי בבית השם כל ימי חיי. אלע צוזאמען, אחת אבא ואחת שואלתי מה יעש השם אוי זו אבקש אוי שא אבקי. אחת אחת שואלתי היה בית השם אוי שא אוי שא אבקי אוי שא אבקי כולם יחד ומזינגן אוי. והיכולוי כל ימי חיי מיט א שטארקייט שבתי בבית השם אוי לחזות בנועם השם אוי לבקי לבקי והיכולוי כל כל ימי חיי. הפריון עשו לו המלך שלמה מה יצא ילונו הפריון עשו לו המלך שלמה מה יצא ילונו אוי הפריון עשו לו המלך שלמה מה יצא ילונו הפריון עשו לו המלך שלמה מה יצא ילונו עמידה וסו חסד רפידו סוי זבוב מרכובו ירגומו תוי חוי רוצי ואבו מבנויס ירישו לו בוינים עמידה וסו חסד רפידו סוי זבוב מרכובו ירגומו תוי חוי רוצי ואבו מבנויס ירישו לו עם חבר'ה גנב שבר אוי רוצי ואבו אוי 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 תוי חוי רוצי ואבו תוי חוי רוצי ואבו רוצי ואבו ממויס ירישו לו בוינים עמידה וסו חסד רפידו סוי זובו מרכובו יגומו תוי חוי רוצי ואבו ממויס ירישו לו בוינים עמידה וסו חסד רפידו סוי זובו מרכובו יגומו תוי חוי רוצי ואבו ממויס ירישו לו בוינים דער מגיד פון קאזשניץ האט אמאל געזאגט, די ליבשאפט פון א אידל מען פארמאגט. ווען איינער האלט דעם צווייטנס האנט, ווערט א קייטל איינגעשפאנט ביזן הימל, אונזער ליבשאפט איז די טראג. דער הייליגער בעל שם זאגט צו זיין חסיד, העי, ליב האבן א איד נישט קוקן ווער. ווען איינער האלט דעם צווייטנס האנט, ווערט א קייטל איינגעשפאנט ביזן הימל, אונזער ליבשאפט איז די טראג. ליב האבן א איד אין יעדן מצב, דער ראש הקהל מוהל צו דער קצב, ווען דער טאטע געבן פאר אונז קינדער, זיין וואונדער באזונדער, פאר יעדן האנט ביי האנט, געזונט פרנסה נחת אן א צאל, ווען ס'איז דא אהבת ישראל, און מיט ליבשאפט וועט מען אונז באלוינען, באקרוינען, צו וואוינען צוריק אין אונזער לאנד. ר' איציקל פון וואורקע זאגט אונז אין א שמועס, דער צוקער ווערט צולאזט דיין ווערט עס זיס, און איידער עם מבטל זיין פאר א יעדן גלייך מתיקות ווי זאווע דיך צו גיסט. דער רבי פון לובלין זאגט אז די תנא אלקי די סודות פון ר' שמעון בר יוחאי איז אלץ נאר ווייל די גרויסע לייט פאר יעדן ביטול נאר געהאט דערפאר אזוי געשטיגן האבן זיי ליב האבן א איד אין יעדן מצב. דער ראש הקהל מוהל צו דער קצב, וועט דער טאטע געבן פאר אונז קינדער, זיין וואונדער באזונדער, פאר יעדן האנט ביי האנט. געזונט פרנסה נחת אן א צאל, ווען ס'איז דא אהבת ישראל, און מיט ליבשאפט וועט מען אונז באלוינען, באקרוינען, צו וואוינען צוריק אין אונזער לאנד. חלקייני בתורתך וזכני כדי שתשרה שכינתך עלינו. חלקייני חלקייני בתורתך וזכני כדי שתשרה שכינתך עלינו. מלא ושלום סתים לטויבו והופק רצוני אוי וסיין שיילוסי אוי ריבונו של עולם מלא ושלום סתים לטויבו והופק רצוני אוי וסיין שיילוסי אוי ריבונו של עולם. שענסטע choir. ובחיינו צוים ופונך השם אלוקיני ואלוקי אבותיני שזכני לעשות מעשים טובים בעיניך ולא לכס ולא לכס בדרכי ישורים לפניך ולא ולא בדרכי ישורים לפניך וקדשני וקדש בקדושתך כדאי שנזכה לחיים טובים לחיים טובים ואריכים בחיי עולם רבונו של עולם, רבונו של עולם, רבונו של עולם. One, two, three. כדאי שנזכה לחיים טובים, לחיים טובים ואריכים, לחיי עולם ועולם הבא. רבונו של עולם, רבונו של עולם, רבונו של עולם, רבונו של עולם. כדאי שנזכה לחיים טובים, לחיים טובים ואריכים, לחיי עולם ועולם הבא. רבונו של עולם, רבונו של עולם, של עולם, רבונו של עולם, רבונו של עולם. והוא עין עיני, וסוירו סילו, ודמי לי בעיני, במצווי סייחו, ויחיים לבו עיני, ואבו אל ירו. לא עיני בויש, ולא עיני כולי, ולא עיני כושי, לאוי לא בוער. ולא עיני בויש, ולא עיני כולי, ולא עיני כושי, לאוי לא בוער. Ay beru ay ran di besoy ru seivo veta bay di bay di betzve secho oy ve yachay levo bay di. Yoeli, singst da so süß. Sing von mir. לא עיני כושי, לאוי לא בוער. ולא עיני בוש. ולא עיני בוש, ולא עיני כולה, ולא עיני כושי, לאוי לא, D major. ולא עיני בוש, ולא עיני כולה, ולא עיני כושי, לאוי לא. אשריכם, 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 תלמידי חכמים. אשריכם, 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 תלמידי חכמים. שדברי תוירו חביבין, עליכם ויועצי. שדברי תוירו חביבין, עליכם ויועצי. אשריכם, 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 תלמידי חכמים. אשריכם, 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 תלמידי חכמים. שדברי תוירו חביבין, עליכם ויועצי. שדברי תוירו חביבין, עליכם ויועצי. אוי אוי אוי, מו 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 אהבתי, דוירו זכו, דוירו זכו כל היום, איסי חוסי, איי איי איי. מו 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 אהבתי, דוירו זכו, דוירו זכו כל היום, איסי חוסי. איי איי אשריכם, תלמידי חכמים, שדברי תוירו חביבין עליכם. איי איי אשריכם, תלמידי חכמים, שדברי תוירו חביבין עליכם. אשריכם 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 תלמידי חכמים שדברי תורה חביבין עליכם ויוסי שדברי תורה חביבין עליכם ויוסי אוי אוי מו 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 אהבתי לא ירוסכו לא ירוסכו כל היום יסיחוסי איי איי מו מו אהבתי לא ירוסכו לא ירוסכו כל היום יסיחוסי אוי אשריכם תלמידי חכמים שדברי תורה חביבין עליכם אוי אשריכם תלמידי חכמים שדברי תורה חביבין עליכם. Oy Moishe yemes v'soiru soyemes Moishe yemes v'soiru soyemes Moishe yemes v'soiru soyemes Sheyemes v'soiru soyemes Oy oy ya na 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 ti dam oy oy ya na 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 dam no yo yo ya ni na ni ya ni ti dam oy yo ya na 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 no yo ay ay ya na na ya na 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 ay ay ya na na ya na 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 ay ay ya na na ya na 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 ay ay ya na na ya na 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 na. Oy Moishe yemes v'soiru soyemes Moishe yemes v'soiru soyemes Moishe yemes v'soiru soyemes Moishe yemes v'soiru soyemes. Shafti, shafti, מקפץ על הגבעות, קול דודי הנה זה בא. מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, קול דודי הנה זה בא. איי, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, אוי אוי אוי, קול דודי הנה זה בא. מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, קול דודי הנה זה בא. איי איי איי, קול דודי הנה זה בא. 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 אה, קול דודי הנה זה בא. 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 איי איי, שכויח, שכויח, גייט זיך שטעלן מעריב דא אין זאל, אויף די רעכטע זייט ווי מען געסן פרישטיג דא צייט לדרך, אין די קאפיס, דא עפעס אהיימצוטראגן פארן שטוב, לשנה הבאה בירושלים.